الآية هي غادي السوتة كي قمت هنا ومريا تايا سوسان تايا سورة النور تايا غريتي غريتي تاي فرناس. هناك ليس على الأعمى حرج ولا على الأعرج حرج. سورة النور الآية 61. تاي 61. ليس على الأعمى حرج ولا على الأعرج حرج ولا على المريض حرج ولا على أنفسكم أن تأكلوا في من بيوتكم أو بيوت أبائكم أو بيوت أمهاتكم أو بيوت إخوانكم أو بيوت إخواتكم أو بيوت أعمامكم أو بيوت عمتكم أو بيوت أخوالكم أو بيوت خالاتكم أو ما ملكتم مفاتحه أو أو صديق أودي حرج مقلش حالي دي أودي بيوت بيوت تيدو لا مفاتيح تسورة تسورة فكني فهمة وأما ملكتم مفاتحه أو صديقكم ليس عليكم جناح أن تأكلوا جميعا أن تأكلوا جميعا أو أشتاتا فإذا دخلتم بيوتا فسلموا على أنفسكم. فوالا فوالا تو سا بور دير سا تو سا ليس على الأعمى حرج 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 بيوت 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 كوليك ديك ديني مطرح مطرح تشم صعب هذا فافي جنوان نقا قهوة فافي جنوان إيدي خلقنا إيدي خلقنا كيني يهدر كاع. يعني هو أو ما ملكتم مفاتحه أو صديقكم ليس عليكم جناح أن تأكلوا جميعا أو أشتاتا فإذا دخلتم بيوتا فسلموا على أنفسكم ليتوا سلموا على أنفسكم أصلي ده زوليمانية الزول أرجوك رزا الزنوية يحيى الزول شدي يحيى ودي جولينا نجلو يكيدي الزول خطر يوليد كان نوايا يوغان يسار على كونيكسيون اي حيا غزول زلاي كثاثا يوغان موت فانتوم نعمل اي حيا يوغان يارت فانتوم ايات مثل الا ويت يصبنا يوغان تفانتوم اي مالا نحصل غطخ كانت ولا غاخرة اي حيا غطخ كانت اخر فيولا ما ولا شويت يصبنا ايات مثل يوغان يارت فانتوم ما عليش كمي ثوت تحية من عند الله مباركة طيبة اسمع استاذ الزليمان كيف فهم هذا فسلموا على أنفسكم من عند الله مباركة طيبة كذلك يبين الله لكم الآيات لعلكم تعقلون أو ما ملكت ما ملكتم مفاتحه اسمع لقد صوت السورة يمدوك لك يعني خامس نكي يفهم هذا ما تشكش نضخم نيون تعطي السوريين تشكش مضى تشتوكني قلق في جدية تقي مضى تما ولاش الحرج فين شتية بعد ذلك هناك مي دوبي ان فيت اي فرناز اي بار با دو كلي لي كلي اسكو سان لي كلي ولاش لي كلي سان الخيمات سان لي كلي شو اللي شاطور كيقول سان لي كلي يا با كلي وسان المفتاح ذا سالوت ذا سالوت من مد من مد انا قد خلق سالوت دون كل بيي اسكو الوقتني اسم قلا القريش هذا ذي ميكا سات لا سالوت نيكزيست با ولاش ذا سالوت دو كيل كلي بارل اتصاد كنت سورا يمدو كواليك صدر خامن سنة يغاد البورد لميكا وتشمض سي كم سا سا با دسونس ايه تتشمض تصدقني كي عجب سا با دسونس كما يجيزي ديال دي فريجي دير تشيني كي عجبن ولا شكو ايه مي يسيرو كل اكيد نو ماري صدر يسيرو سي ان تيكست او جور دو جوردي اون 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 تران دو جوجي ان تيكست قلا 2024 افيك ان مينيموم دو سافوار ان مينيموم كوم دانتيليجونس اون اون فيس ترافاي سون سيرفو افيك تو لي ليفر كي سون ايكري بار دي غران
les écrivains, et bah, ces grands écrivains, ils ont disparu, mais les livres, c'est les mazalithes. Ama des philosophes, ama dans tous les domaines, hein, scientifiques, philosophiques, archéologiques, n'karithen. Mais ils ont disparu, ils ont pu écrire plusieurs livres. Alors, bien qu'il y ait quel livre, qui s'adresse à Sapradain, qui fait ce langue, l'ami. En plus, quand on écrit, je reviens à la thèse de Jean-Jacques Walter en 2014, il disait, c'est-à-dire quand on, dans sa thèse, il disait que ce texte, il a été écrit, prouvé mathématiquement que ce texte, il a été écrit pendant 200 ans et par au moins 30 auteurs. Parce que on lit les pages, on lit les textes, le texte, et on saute de l'âne, du coq à l'âne. Du coq à l'âne, on est là, on saute du coq à l'âne. Je défie quelconque, il va me dire, il y a tout dedans, on l'écrit, on le lit, on comprend. Ah, rien, on saute du coq à l'âne. C'est-à-dire que des versets qui sont collés à d'autres, c'est pas le même siyak, c'est pas dans les mêmes, ça, les sens différents, ça n'a rien à voir. Voilà comment ils ont décortiqué dans la thèse de Jean-Jacques Walter, je cite tout le monde à essayer de la lire, 2014. Je connais Azouz. Ça remonte à loin. Sophie Azouz. La serrure, les portes, pour ouvrir les portes, a été inventée 3000 ans avant Jésus-Christ. Je suis allé à Milan, c'était sûr. Mais si on. Gzmani Mohamed, c'est déjà sûr. Il n'y avait pas de. C'est début d'où. Il n'y a pas d'une maison. Une maison avec une porte avec une serrure. Ça n'existe pas. Parce qu'il fallait l'inventer. Les gens qui ont inventé cette, ça appartient à une civilisation. Quand je parle de l'Égypte, de Babylone, ou je parle de Syriani, à toutes les civilisations, ils ont existé, mais chez eux, ils ont inventé pour eux, parce qu'ils avaient des palais, ils avaient des portes. Mais donne-moi un seul palais aujourd'hui, un salon d'exposition. De leur histoire, à nos ordres, les serrures qui, ils n'existent pas. Il n'y a pas une serrure, ni à Mekka, ni à Médine. Je défie quiconque qui me dit, et il te salute, et tu as un peu de temps, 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 il n'y a pas, c'est faux. Afarid. Mais si tu leur demandes. Afarid, tu as ثورة يعني فهو تدنف ذلك في التسالوس نغاف ثورة أشو كان محمد اسمي قروح سخا من زايد ولا شتبورث شيط الكتاني قلان يسولي توضومي ولا تعريا نمسفهما اكزاكتمون اكزاكتمون اكيد قرأ Non, parce qu'une kinéje, à ratar le peu d'études que j'ai faites en anthropologie et l'archéologie, on essaie de se rapprocher dans les textes et dans l'histoire. Par exemple, quand je parle des pharaons, c'est vrai qu'ils avaient une science, ils avaient un savoir-faire. Quand je cite, imagine, les pharaons, ils avaient une civilisation, vous pouvez, dans tous les domaines, scientifiques, architecture, tout ce que vous voulez. Mais couché gravé, couché marquant, ils avaient une écriture, un peuple qui a une écriture, une civilisation, des mathématiques, s'il vous plaît. Quand je cite des Grecs, Archimède, Platon, Smith, Thalès, ou qu'est-ce qu'il y a, on a un grand, de l'Égypte, il y a un grand d'Ashrinsina. Ils ont passé 20 ans, même 20 jours, 20 ans pour essayer d'acquérir, c'est-à-dire la science égyptienne. Ils ont volé, parce que l'Égypte, ils lâchaient rien du tout, ils lâchaient pas prise de leurs secrets, ils ont volé les secrets de fabrication de béton. Voilà, ok, c'est la réalité. C'est pour ça que tu parles, c'est qu'il m'a fait, etc. Il te parle des trucs. Mais même le Coran lui-même, il y a beaucoup de l'intérêt, ou les Chinois, les Japonais, les Caucases, l'Amérique, les Indiens, oh, ils n'existent pas. Parce que ça part d'un territoire désertique, même les animaux, ou le lama, ou le chith, ils se mettent. C'est-à-dire que quand vous contextualisez le texte, le Mégouran, par qui et ben, c'est un périmètre de 500 km désertique, et ça part de ça. C'est pour ça que le Jannath, ils l'ont imaginé autrement.
فيه سرور مرفوعة وخطر اشتاقل وسعينا لها لفوتي لفوتي بار كونتر سابارتيا اون سيفيليزاسيون وسعينا لها أرائيك وسعينا لها أمان وسعينا لها الفروي وبعد الجنة نسني اللو إماجيني فيه خضار الفواكه وبعد وسعينا لها كل نشتكي صفيك الجنة ذني ذو نشتكي ارتفض ذيك سمان فيه عين جارية اشراف اشراف ذيك الخضر والفواكه ذو تيني ذي الجنة نسني بارسكو لو ديزيرني سيتي لونفير فوالا اولي واحد سور فيه كان عاك جذورة الاية كي سورتو الكنيسيان وستقسي اشوف ربي يجينين ولا شهور تشرب خاميك ليس عليكم حرج ان تاكلوا في بيوتكم اشوف ربي كاع حشم ينايت وسي غير هور تشرب خامي ومتشرب خامي وين داتشا مشان كرويا بلا شوف اشوف الاله كي ذا تعتو ال شرك ولا اي كل سر ريا ال سر ريا بصولي مو ريا دي جي عم تكرر دي جي عم تكرر ما جو با جو با ربي راه كيديني اشوف ليس عليك حرج ولا تشد خاميك استقسي ممكن اثي ذاك اشوف ربي عندي كيقرا او ما ملك ملكتم مفاتحه او صديقكم ليس عليكم جناح ان تاكلوا جميعا يعني فهم ما نكش خم ما تسعة تي تي سورة أنا تكش مضى شو رش الحاجة فكني أنا تكش مضى خمني ون تسعة تي سورة أنت تكش مضى أصل دي في جديش شو ولا شو كي يعني وقول فكية أكيد فهم ما نكي أنا بري وزاري غلا لقى لقى نروح تفسير نظر شو توك جدورة وين لا فرزني ثمن لا فرزني ثمن لا فرزني كل هاد توهمة صار في كم دقيقة توهمة كنسي من أني ذلان 150 ذاك يعني ولاش 30 سلمان ولاش 10 مي فريمون زريب ني راك تي دابي راه تيو تيكل تاع حق راك نشتاقي لي تروح تخمض الفتنه في الليل ثني ضاسي قرد القران اللي كتب الا كان دات النفقه في النحقار ودي غير غا في النحقار ني غد حق راك كون باسكو اساكي داك يكون داخين السريد حق راك كون مكون زبير مالا تروح ما تمس لا يوم حق راك كون ودني غرا انت في الدوفه ما تتحقرم اول غروه ولي ثورة ولي ثورة يمدو كال ماتنون سي اون اسي دو ريزولي فاي كان اش دار اسمح لي او ماري او ماري درا كان مسلي جوست مسلي اسمح لي او ماري جوست نكوني كان نكوني مدرسه القفايل اي هو قال نكوني كان نكيني قريد ما نافافا ما تروح سخا مع امي سخا تربني ما داكشي ما غاسني غازل في الاوان الخير اكيد نقارنوا كل الخير صباح الخير دما قال لها هذا مقرن امك ربي كيديني ما تشمض اتسلم ضا في يماني ايماجين اذا غير راهم فاهم غير نجون ربي كاين تروح هذا سخا من المدن استفط فضيك نايت اكد الدين تاع بورث اتسلم ضا في يماني ما جو كومبرون با هو الورد كاد كملا كان ولا ربي ما كدنا ربي يجي وقعد زخي ولا كان محمد يجي لسيتو ولا شنو كون جانا هو الغرب ولي ثورة سي سي اون اسي دو ريزوني شي تحكن شي تحكن اون فا بروندر اون فا بروندر لا فيلوزوفي غي ريليجيوز مونوتيست ا سافوار سي غي نسنا كي غي شي طح الاسلام ربي غي تنسلم انت كي خدمن كلش انت سيدي خلقن العباد انت سيدي خلقن الجندس انت سيدي خلقن تيمس انت سيدي خلقن ينوان انت سيدي خلقن تو سا pour démontrer sa force. Nzara bli pour montrer qu'il est fort. On bad qu'est-ce qu'il va faire? On bad ntsangi di khalq ntimes, ntsangi di khalq ljnes et pour se manifester, il a tendance à nous envoyer quelqu'un de tordu, muni d'un livre plein de fautes, plein de conneries un mec. Et tsma thoura, nkini j'essaie de raisonner. Nti khdemni kollech. نسيدي خلقان نسيدي خلقان نسيدي بونار دونيس نسى لا ينغن ومن بعد ما روضا غرسة دينينا الدين بابا يروح غير داكين ها تقوم ايه ثمن الله ابون شقاها كان دمو شقاها كان كيوض بغيضا نسغضا والا مي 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 فرانشمون شي خدمن كلش مي سي مي سي سي دو ساديزم على الاكستريم سورا pour être plus explicite je vais être plus je vais pas être
بك قالنا كني اكاديمي هذه دار كي يسلا قال كي خدس لنا الغاشي ما راه خدم غني كي يخدم من كلش انت يخدم من كلش دونك سي ليا دي زيرور سي موا كي اون كاس لي زيرور بار اكزومبل ادخل ما ثكروس اسخد مع لي فار اسخد مع البارشو كارير اسخد مع الكابو اسخد مع كل شغل شغل كي كل اش على ثكروس سنين تقوم ما تدو ان كنتي خدمان اون بليس جي لي با كري جي في دي ترانسفورماسيون دون لا سور لا ماتيير لا طول ايناثي بولونان ماشي ماشي جي ني ريان كري جي في دي ترانسفورماسيون باريتيل نسد دو ريان تقشمك تقشمك يا في لو فيد يخدم دوك انشتاكي ça six jours il a fait en trois jours il a fait ceci en deux jours il a fait ça et en un jour il a fait ce, cela on va essayer pour me convaincre essayer de texte faire qui hier naïd ou qui fin a d'arakégi donc une kini j'ai essayé de voir ou faire bling de scarier ou faire bling de scarier ou faire bling ou faire un flé ouvrir d'agin c'est une perte de temps vrai à la chatte d'un ici ou vrai à la et c'est mon droit le plus absolu sur le week-end de guide c'est naïlen c'est juste un mardi ou c'est vrai à la droite à l'artemis c'est dit c'est mes oui je déclic n'est vrai à la droite à l'artemis et c'est qu'est-ce chemin donc la finalité pourquoi ce dieu a tendance à envoyer un messager et envoyer un livre à Maggie pour nous dire qu'il existe, alors qu'il aurait été plus intelligent, il serait plus intelligent de se manifester. Voilà, c'est moi qui vous ai créé, soyez prudents, faites comme ça, faites comme ça. Et ce n'est pas ça, ce n'est pas ça. Et encore une fois, les sortes de Baqara, ils ne sont pas les mêmes qui ont donc, c'est déjà écrit qu'il y a des gens qui vont tuer, qui vont faire tout ça. Donc c'est lui qui a écrit tout ça. Inni a'lamu ma la ta'lamoun. Oui, quoi qu'est-ce qu'il y a? Qu'est-ce ma la ta'lamoun? Donc nous connaissons essayons de s'utiliser le mot haginna, nous fabli wagid dhabakhikh, wagid gjour, wagid lhalak, wagid aynas. On a tranché on va la nqim di lhalak gi, on va la aynas nqim dani. Ama kana di dan troupo ki gi de vache ma lhon ki gi afix ou miksa, on va nqim gi miksa ni chef di mena sel troupo ni. Sel kono it va ma khatar mes bsif, na mon qibal di troupo ni ra fzlou, na khadmem, mais on est libre nkouni. Et puis la dernière que je vais dire, Melsid il a nié son. Chaque gars d'un genre c'est pour ça qu'il fait son gaffe. Dans les Vandales, les Byzantins, les Romains, les Turcs, ok, gens de la France. À sort les Romains, les Cherchel, les Timgad, un des qui ont sauvé les ruines de Saint, sauvé les balcons, les chaouiens, un des deux, ça faisait, j'en ai nat quand même, surtout les rouges, ils nous ont laissé, les derniers en date, c'est la France, elle nous a laissé le plus grand hôpital d'Afrique, qui est l'hôpital Mfabacha, qui a été construit par Yves Laroche en 1898, le CPMC d'Alger Centre, et de l'hôpital Mfabacha, سلس دمليحة 1898 1898 يكتسوفنا شان دو مانوفر الثورة مزاليث سلس سيرفيسين سلس سي بي ام سينين سي تو سا دونك فرنسا تجيات ذي لانية ثول شهد جانوار افن من الفيد جسيدي حاجة ابار لو تومبو نعقبة بنو نفع ذي بيسكرا اتصلحن تمجيد ذكس من الفيد شهد جان كيسكي لوزون لسي De grâce, ça le travail. On va aller. Allez, j'ai un peu de temps. Je suis un peu de temps. الزود داك اللي غاد شت قبيلي هذا الشيء ولا داك اللي غمض هي الزاما سينا غير تاكي راه سيدي تخيل كاربي ما ثليض تاكي كي تصالت زيك تجدة تنينا امي وش انت عرفت ما تصالت شت قبيلي سوتر داك وين الهان ديما في الدوزرت سينا غير تاكي راه نايف مقرت
تخيلك ربي مثل ليض نكري اسميس ميزغي ولكن تخيلك ربي مثل ليض وفيق بلي داين زديكن سي سان يسان ازال سي نوبل لا تنوي ولا غرون صحيت يا جماعه صحيت تنبه في الشريعة ترسلت ولا غور يصب ترسلت فريد اكيد رغب عليه Eh, justement, non, mais je pense que la quand je parle de la différence entre le texte avec la spiritualité des gens, c'est vrai, mais ça veut dire une divinité, mais tout simplement. وقالني خدمت نطفاري تاكني الجود نا كي تدنو فان كل يوم نشوف سوسي تامن تاكي سيسكون لا كونسيرن لا سبيريتواليتي هومان اي دون لا سبيريتو هومان دون تو سكون اون في كوم دوبي لا نوي دي توس مي كومونسا بنادم يفاد ليكريتور سادر الى كراي ليكريتور سي سكي ان بوان تري امبورطون دون لو با سيفيلايزاسيون هومان لومانيتي دايور The hashtag il est ici dans tous les continents, toutes les nations, nous avons un point en commun, l'humanité, la spiritualité. C'est-à-dire nous savons que tout le monde, toute la nation, ça la relation à la nature. Tout le monde est l'environnement ici, tout le monde est ça la chose. Les druides, qui la nature, les Incas, les peuples du monde, donc ça un hashtag ومنين باسكو نيثني ابارونتيير صدر يفون بارتي دو سيت ناتور دو سيت انيفير دونك ابارتي دو مون ناتورال دونك اون في افيك دون لا ناتور اي اون في غراس ا سيت ناتور دونك اون ايتي توجور بروتيكتور لونفيرونمون كو يغنا شكني صافي كي الجدود هنا في مغارين يكون نحمل الطجور نحمل الحيوان نحمل ايدورر انو بروتيج نحمل لا بيير كل يوم دا جون انا كيكو فايمانيس امشي تقادر دونيتي سمكي تقادر لونفيرونمون اكسيتيرا ومن بعد لي تيكست ريليجيو سون اريفي كابري سادر كونت اون بار دو تيكست اوجوردي اون بار ديجا تفض ادم هكذا اي دي ان ادم ايزون كراي انفونتي اون استوار بلي كلومانيتي تفضات سي ادم سي فو Parce que si on remonte au-delà de l'existence de l'homme, l'humanité plus de 2 millions d'années, l'homo sapiens de la découverte archéologique, il nous repousse à 2 millions d'années, 15 000 ans l'existence civilisationnelle, au bas de Adam, il est juste à côté. Ça devient dans le texte. Ama hébraïque, ama le judaïsme, ama, je parle de les religions monothéistes, le texte est qui, elle, c'est-à-dire ça, il tient pas debout. L'histoire née, il voit, on va dire l'histoire d'Adam, comment il a été créé, on va dire qu'il est souffert, c'est un tontis, donc, ومن بعد سمانس ايف الور ولا شد القران حوايك ولا شو كل مسليك القران لا حوايك نيكزيستو با سي كي لو دوني سو برينو ولا شيث ومن بعد ادم داكور ربي لا دوموندي لا بروسترناسيون ا توت ا تو لي زونج دو بروسترني اي سون اي زون توس اكزيكوتي سوف ابليس ابليس الى دي ما نستعرفش به اي با نورمالمون دو لا لوجيك ديفين مي لا ربي كي تغاضر ربي نورمالمون ابليسني اما يخدم الكراد اشي نستعرف بك عشان خاطر خلقها اكيد سافا ضينكني اش كي خلقها كي خلقها زيد ايبا تو نا با بروسترني بل نستعرف بك تو لو سول فيدال وكي سي لو كونترير سا دي كونت اون بار دو اون لوجيك راسيونيل ذكي سي با نورمال امشي كان لو بون ديو اي سا دير وكان نيك بروسترني ادم سا ايزون ديتورني لو بون ديو Ça devient une contradiction du bon Dieu lui-même. Ça devient il prosterne Adam alors qu'il devait se prosterner cap Dieu. Ils l'ont fait. Iblis ni Iktfun Gowalis, Iktfun Derbeyis. Oui, non, il a été, c'est-à-dire tout de suite, il est sectionné. C'est-à-dire que tu n'as pas. Le texte lui-même, il est contradictoire. Et c'est pour ça que. Dans les thèses qui sont faites par plusieurs, hein, par exemple ceux qui sont en train de sortir aujourd'hui, c'est plus comme avant, eh ben, ils parlent du texte qui même coranique, qu'il contient du poison
il va s'étouffer par lui-même. Et voilà, Warda. أمناد والد والد يا أمناد زغاش بك تكتر لا كونيكسيون والد يا أمناد أو مريض أش هاد المرض نعاون جوستومون بارابور أو سيفيليزاسيون كي سون باسي بار لافريك دو نور جي بوز أون كاستيون نيغد اسكون لا Est-ce que les Arabes guident Rohan et puis Mazalisen, est-ce que Djend al-Hajra et Ismour Seguin, est-ce que Nsfeifid Sigsen, c'est al-Hajra, si moi je dis la guerre de Djend, l'Ahlakagi, et parce que finalement c'est quoi le Rachiagi? C'est des spécialistes de la tombe et la pré-tombe. Parce que il y a des drones de Guinness, de Gouzaka, Zara, Nako, il y a des drones, Matkishmad, Mouadir Hnogore, Achadini, Achut Kardara, on bat des drones après, on bat des Adab al-Kabrani, on bat des. Il dit, Nako, il y a des drones jusqu'à. Donc, ils te tiennent en haleine jusqu'à la. À éternité. Donc, ceci dit, nous connaissons Fakhashito Hnogveil, la fin de Berlin. يظهر لي كذا قهوه وانا ايشونجي كاز لايف نينس ناس غريغ ذي لومبيون لو باتون المولد معمري كونت يبارلي ابوه نسلمن ابوه نسلمن سيتادير سي لون فام كونت سي لون فام بربير اوفر لو سلوغون يقول ابوه ما دروحن هذا فون هذا وين ثلاوين دونك هاد كافنت ثلاوين تخدم من لي كروس بيغ كيجي سي دي بو ايل افي اون افي ميم اون افي ميم باريتيل اون افي ميم دي تروك دو كومون دير وكذا سيجاريطين سوال السار ثلا ما صحت تدر القبيل سان سيجاريطين سفلا سقار انا كيما نروح نوكذا كي سي نورمال نسنى سي نثنى نسن كنا ذا ونسي لا وين انا انت زنزنا انت فيولي الناس انت خدمن امشي خدمن خدمت دي بيير دي بيير كتسم قرحا نفت تزكرنا كي كي ساول انت لا باه نسلم نخدمت كي شراض نال خدمت دو لا ميرد حاشاك ابوه سيتادير اتونسيون ابوه سافدير اتونسيون Attention, Inselman, c'est la notion d'Inselman. Cela, pourquoi je me suis révolté tout à l'heure, et on a mougué les garéagins des Français, l'air d'Itsnaïl, on est en train de dire la vérité sous rare. Mais, il y a un art d'Elkoul, et puis là, il y a un art d'Elkoul, حاشاكون خدمت ثازوف افيك ايفالكين داكي دي باريس لاخت يتسمى الى جينيراليزي سي قبايلين كون باغ هازار سي قبايلين ديال النغوك روح انت فرنسا الفون الفون سي بروستيتو افيك دي نواغ إنا ذاكي غازي الحال غازي الحال طاس طاس خاطر ما في ديني وافا ذاك ما في ديني وافا باسكو سي با ان كابيل إلا ريان دو كابيل سوف لاكسون إي تام سليت أولا نقول زنبت تمت أمناي أو يا غورك أمناي سوفي كان صباك سي خاطر لا كونيكسيون جيد جيد دارش طاح لا كونيكسيون هذاك الزريض ما يصدو ماشي شاطروح نيغاك ازول في اللون كلمة سلم وزرع غير ما تسمح سيسمي مرة ما لا تسمح سيسمي ما لا تسلم ريبوندي في المشكلة اي بيان 5 سور 5 كان ايوا ثورا نكيني الشوفني الشوفني سين وولن مازالو تنفهم غارة وتنادي غارة تنفهم ما كاينين ادم ياك حواء اللاند كويناث ديال الجنث باغي شاتها تفاحت يذكر ربي غلقى ذي سن يدسن ومن بعد دينا كيون خلق من الطين ماذا ويض ماذا هو يكسي من العضله العوجه سمثي ترى سيد فانويا اسك ذكرتني تي وساون اسك ثل الحاجه النظام ما ثوالض اول محمد ان العرب اشد كفر ونفاق دونك الكفار ياكل المنافقين دا عرفن نكيك نزل نكيك نسلي غا ماشي نكيك دينان نورمالمون ثورا غوري ذاكي ما زمر ما غادي كيمشي طاح الحل وقل باش نفهم كحق ربع سطيا
Voilà les incohérences et les gaz là, les discordances, les fautes, les machins, mais chez les niglens. Déjà, l'irrationalité, tout est irrationnel. Il n'y a pas quelqu'un de raisonnable qui a la tête sur les épaules. Allez, même qui chez toi, Khalif Bliwagi, c'est une arnaque. يغلين بلاد نكيدك من ذاك دينا ولي وانما كي قرا كنيس بركانين وكتسيتيرا اه روجا اكزاكتومون يتلا عندي وتلا عفسان نظن ما ذي التوفيضي ولا عيون لو تصرب برا ولا قرا تربي بلوكي لا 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 ماشي يغلين السقي سمحي لي من عيون يوليد السقي ماشي يغلين السقي انتيني جيتي دون لا فوتور سلا راه كي قال لا ماشي غير اللايف هاكي بون ما شتينيش لا لا اللايف اللايف هاكي نختي شاكي يوليد يوليد هنا على دينا على الدكاوان اللي جبزاز دوكا قساميس جبزاز دوكا ناس راس ينس ومن بعد اي غار باسكو اكاوا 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 سي كالكان كي دي لا فيغيتي هاكي بون سا سي با اغيتي لا يكون يعني ذا قهوه كان قال قهوه سي ان اوم بوبليك اون بو كريتيكي اثنا على المدن ميكش من الموند هاكي يزرى بلي فوكي ساتوند على سا سيرتو دي توردو دي طاغي اميكا هاكي يونا تيلمون مي يهضر ديون بوال اش يقرا كون ويس في القبايل ما عندنا كيرقد هكا ديجا سيسي لوين كي قبايليين كي لا دي باري هانت مقلة سي لوين كي نون تي قبايليين كي لا دي فرنسا ماشي دي باري دي فرنسا وقيلي كي عيش اني سانتن وسن جمع انت راه جو سبا دير لو مو سي تسمى تي قبايليين كي لا دي فرنسا صروحون تي بركانن C'est pour ça que je pense que c'est qu'il y a parce qu'on est plus musulmans. Là, c'est qu'il y a des gens qui en France, elles sont plus musulmanes. Donc, c'est front des Balkans, خدمت des Balkans. Bon, c'est vrai qu'il y a le problème, je ne suis pas raciste, les Balkans, mais ça, il est en train de généraliser, c'est-à-dire qu'il est en train de porter préjudice aux femmes kabyles. Alors que les femmes kabyles, ils vont en France, La majorité des centrarantes, la majorité des tabas, c'est des ingénieurs et qui ont des postes. Et Romi nous salarie les postes ni dans les Français. Et je sais de quoi je parle. C'est que les nards, c'est des femmes très intelligentes, c'est des battantes. Donc je n'accepte pas qu'on parle de nos femmes de cette façon. C'est pour ça que je me suis révolté. Et d'ailleurs, Nera Sirkuna Diali, a dit un hasardis, a dit un hasardis. Dommage, il saute. De toute façon, نيغاش ماذيل استغفر استغفر باسكو فرض كيني صديق شيني او مري اتقرر جنت في باراسيست كونتر نيكيا تهضر راهي راسيست كيني بلوز راسيست راسيست كي ديتكت لي زيبوكريت سي ادير سان توجور لي زيدي ايبوكريت مالغري كي رصد نهضر دافي كيني رونسونتيتي نعرف نجدي بيه نعرف ديريكتومون ils sont hypocrites خاص يلصاي تشوف لا ما يعرف داخل سي بوري زري غير قلت عاش غير سن شحال صافي 25 كون هي قلت عاش غير سن ils sont hypocrites زري غير متعايش غير سن زري غير مخلي انه ثنيا ونظرات الى وين اللي فيها هضرنا كاكيا نظرات الى وين نسن ذاكيا ام كي خدمن هذه فوار كاز هذيك 8 10 نظرة كوما ما نبغي نسعر النيف نبغي نسعر النيف دونك لكن يبغوا يهضرد لكن يبغوا يهضرد اللي كلاسي واقيا اللي كلاسي بارمي هو خاص القضيه اللي هضرنا كاكيا اللي كلاسي بارمي هو خاطر ما ديني تقبايلي تا كوما من النيف ماشي النيف النيف يكزم تشم ما عرفنا عرفن فريمون شعان شعان بيان كوم الفو ما دي قر فرنسا فرنسا يعني هني زوز با هذاك شمن تيمور هنا
وزمرنا هذا ونظن على الكراد لي بروفيسور لي دكتورا لي شيميست لي بروفيسور دو توت سورت اظن نثني وزمرنا راه نثني حصل عندك الناس بدون ندو باريك لي طواليت سنه هذا صار نقروس اي يحصل نحصل نحصل نارتو نثني سون سي تون راس كي بطا باسكو ماشي نيون ما دير لا كونتراديكسيون وما لي براتيك قبيلين و سي با فريمون سوجي اسا ساعتي هو لي ايو من امنات امنات هذا هو تنسلم تنسلم في مدقار تنسلم تنسلم في شو دبونين تنسلم سوا ديزون خدم من الفتوحات الاسلاميه اللي في مسكاين راه كاك شوز دو كرون النكاح النكاح الكفاح ذي ساعه مسكاين راه عندي تو لور كولتور سي فا دي تاع اوكين كولتور با كولتور ايبوكريت سي تو غوري بول دي غيف كتا سوا لي ويض نيض غزل ازل القران ازل فلون كل اوماري اوماري جو لي شو مونتي جوست بور ديسكوتي ام فان بور ديسك بور تو دير كيلكو شوز جوست رابيدمون دونك دونك مو الاسلام سا في تري فان J'ai jamais mis les pieds, hein. De toute façon, pour moi, c'est toutes des sectes, ces religions, ce sont des prisons carrément, ce sont des prisons gigantesques, et malheureusement, c'est difficile d'en sortir. Bref. Sinon, tu sais, si tu te rabaisses à un esprit médiocre, il l'emportera toujours. Tu sais, je parle du type tout à l'heure qui a insulté. C'est un esprit médiocre. Qu'est-ce que tu veux perdre du temps avec un énergumène pareil, excuse-moi du terme. Ça ne sert à rien. On voit très bien le niveau. Il n'y a pas de niveau, il n'y a rien. Donc écoute, je ne vois pas pourquoi est-ce qu'on devrait perdre du temps avec des gens pareils. Bref. Allez-y, allez-y, c'est bien. Bien sûr, Foufou Meslad. Merci bien. Tu as un beau temps à Guidja pour nous faire des collines. Je vais vous dire que vous avez un peu de temps à faire. Vous avez un peu de temps à faire. Vous avez la وفعد جوه ذكينك إذا وقع بصر النبي على امرأة وجب على زوجها طلاقها وحل له نكاحها. كان ما حكينا شوية ليش أجي ولا غيره. وين زمان نقعد نفهم شويه هذا كاع نقعد نفهم شويه اذا وقع بصر النبي او يصلي في الناس على امراه وجب على زوجها طلاقها وحل له نكاحها او فيقضي يتكا دونك بيك دنا رواية سساتة ولي يطيش جاجا أورا سولا يطيش أزول فلاك أزول يا حبيب أزول مالك أبرد هنا تولا نغاد الوايا براك أروح أفكاش ولي يبس هاكي دولا هدو على داكور كوبي كذا ميكرون كيها يطيش أروح أفكاش نسير شو أو مرين غاية فالناس نشو تسعمل الجو تيتو راه اسميك زرا زينب ايوا شو اسميك زرا زينب بري انيس انيس زيد انيس زين انيس انيس لا قصبرو انيس لا قصبرو ايوا شو خاطر ذاك هي تيسقني محمد خاطر ثمتو فيك زرا محمد ما الا تعجب سي محمد داي تقول فور كزيس شو ما كي ساعات هني قنس ما كنت المعجزيك ساعه محمد ثمتو فيك زرا ما الا تعجب سي محمد داي كزيس لا قصبرو كي الصدرا يزيد اسمي زرا محمد اسمي زرا زينب اسمي تيوالا يا انا تيوالا تعاليا دابري غادي يحكي طباري تاريخي نس
فكيف يتقول يتقول رزق في زايد يرناو وزميوك ورقزنا هنا أتيا إصدقي من إصدقي من حشم محمد ها فشو يتساح لإيمانيس كاين وليك أقبلين أسكيز مريش ولا ما كدي قاروية ونزميرانا مدي نار بين القرآن أقص نزميرانا إسكي أقبلين أتشملي ديام تقص قروس أدي روحي ونمس مس مس تغيونت ابن السوق عم كي نستنى فينا أدي روحي وثم توثيو بس يسيان كاروية بلا هو الغرون أتيت شكرا شتيتو نوفي كان بنيتيك ساعة نزل في وكن يوم دي عطم طوفي ساعة عجب ماشي ينسل من وكن ايه اسرف مية اشتاقي الا ذي الا ذي سورة الاحزاب الاية 50 كل مؤمنة كل امرأة مؤمنة ان وهبت نفسها للرسول ما ذي الا وانشتاقي تم طوفي ساعة وانين ساعة مهوة إن أراد أن يستنكحها إن أراد أن يستنكحها إيه ما كذي إيه والله يستخدم بوبو إيه زمرد تير إيه بس كخطر الشغل اسمحي كذا تنجو سنة ورسي لقت والله إكزاكتل اسمحي لقت زردة مكبلي لقت زردة مثل حاجة باللي محمد يحسب ما نسبليش كل ديو يلايون الحديث القدسي عن ديسينا الناس كل ناس لا يوجدون عباد على وجه الأرض لو أقسموا على الله لأبرهم الناس لن يمذن للقاع الناس تقلنا في ربي تقلنا فهم ما شيء ذا سوتري سوتورين يقبل زند ذا لي مين تقلنا في ربي يرنا يقبل زند أين كنيس سوتور صافي دير إلا مبوز يا ربي لا يوجدون عباد على وجه الأرض لو أقسموا فمض إيه يحسب ترك تشيني يعني لو كانت سامنض ما تحوج ذي الحجة ربي استحضر محمد السنين ذا محمد إلى نيك قال ذي ربي دي في كم ليار حوجها فما ذا لما بس نمت الحد ثقيه لو أقسم على الله لا أبراه ماشي ذا ماشي ذا ماشي تينا كنا إذا تينا كنا إذا دعاك ده كنيسة قرأت في الدعوة مثل هذا صار بيركيد كيد يقبل ما تشيل دع ذن بوزي محمدي لم بوز أكجيز ندينا راح ترك شيء ترى مزمل تقبل ولا عايش ترى ثج هلا أثنى أول غورك أدر نو كنا أول ذي جينا بشد حكي ذاك جينا تجن جاب جا تلا ذا عني نستوى ثي عني ما كنت قاضي محمد إيج حكم المعرب بيو اسمي قولي محمد استغيل تنين سوسون يروح يحوس أشوز دينار بين فكيز 50 صلوات دي لا جورني من بعد يغلد محمد يغلد من بعد يغلد دوزيا فو محمد ربي الناس بزاف من بعد ربي ركتي في اللي لو الناس ما دوغال ترسك يا ركتي في انا ايوا لا صافي ربي خلي لي لو بزاف 50 الناس محمد قايك 50 تجيب بزاف تسكن تي لي غاشي الناس صوبتي دي بلا على 5 مثلا في فوق في فوق مثلا يعني تعود الأحزاب قاضي سورة الجمل 52 يا أيها النبي إنا أحللنا لك أزواجك التي أتيت أجورهن وما ملكت يمينك مما أفاء الله عليك وبنات عمك وبنات عمتك وبنات خالك وبنات خالتك التي هجرن معك وامرأة مؤمنة إن وهبت نفسها للنبي إن أراد النبي أن يستنكحها خالصة لك من دون المؤمنين يعني بشكل المؤمنين قد علمنا ما فرضنا عليهم في أزواجهم وما ملكت أيمانهم لكي لا يكون عليك حرج وكان الله غفور رحيم تيم إذا الأيام إذا ازدح لك الله يحل ازدي محمدك تلوين الدنيا لا أشوق الأول ربي يحمل كان شي تشوف لت يناتنيني شو كان كيبغى ثيوث الآية ذا عني كيبغى ندير استقصية ترى ومرية ما بعيد ندير استقصية في الفلاعينة ذا شيء بلان الفلاعينة ذا شيء بلان
venant les pyramides. Les pyramides, d'ailleurs, il y a une science qui s'appelle égyptologie. Les plus grands archéologues anglo-saxons et français, ils ont un centre de recherche qui est le carré Gizé. Ils travaillent 24 sur 24, mais ils n'ont pas encore élucidé la matière avec laquelle les momies Mazel Arthuran, San, le cœur est intact, l'estomac est intact, les choux sont intacts, ou on fait la composition chimique, et Wali Thuran a dit la science des Égyptiens. Les Égyptiens, c'est une grande civilisation, après la civilisation sumérienne. Ils ont pris le relais. D'ailleurs, le hiéroglyphie, l'écriture égyptienne ancienne, elle était utilisée même en Chine. Même la Chine, les Chinois, les Sinois, utilisaient le hiéroglyphie puis le Murasalat Nsen, dans les correspondances Nsen. Mais là, justement, je vais vous dire d'intervenir, je vais vous dire de l'histoire et de géographie. Contre la culture et contre l'enfant. الشرق الخليج الشرق الأوسط والخليج العربي ويتكون أساسا من الدول الآتية مساحته جسكو لا سي بون وبعد هني وتعتبر هذه الرقعة جزء لا يتجزأ من الوطن العربي الكبير ماشي غتقروا يكتب ضاع الحيض ذنيار وكينا ماشي ذنيار ثلاثي لا يسون Kabaili, il accepte ça. On n'a jamais accepté ça. Et puis ça, on non seulement on est en train de d'enseigner du poison, du faux à nos enfants. Asqinad wa ta'tabaru hadhi ar-ruq'a juz'un la yatajazza' min al-watan al-arabi al-kabir. Watan al-arabi al-kabir. هذا شو كان ذي ما تحت غلق القرآن اليوم ثلاثة الآية. يتمسلين فرعون الى كونستروي كيلكو شوز ابن كذا شي جبنا نكون فين نزرى ابن الاهرامات كان وي لي بيراميد كان صرح نيثورا انت هذه الايه عندي هنا وقال فرعون يا ايها الملأ ما علمت لكم من اله غيري فاوقد لي يا هامن يا هامن ويد سو ما كنا ندير الشفي من انت البريمي مينيستري سمك هذه ذاك اليوم على الطين فاجعل لي صرحا يعني بنو يد مكاد ذاك النيو شغل قصر ضم قرآن مي شي بنا البيراميد لا فا فا الفراعنة بار لي بيراميد لعل أطلع إلى إله موسى وإني لأظنه من الكاذبين ثلاثة ما ذي بيراميد صراحة أنا مين ذي البيراميد اللي تقصد من ذيو صراحة أنا اللي تفير البيراميد وبني نتاس هو كاليوان مش اسم القرمو ذي بنا حتى ذاش ذا كاليوان استقبيت القرمو ذا ذا الياجور ما ذي ذا بلا ذي يوان ذا كاليوان انت يسقل شغل ذي بروك الياجور ديش يبنى بارسا للفراعنة دونك ذي يبغى الدين ما كنا البيراميدية يبنى كي بشكل ذي اليوم فراعنة وكان زرار المساقع عطيني كيسكي ديب فهم هذا كني ذي يوم يند بليك يبنى نسد سوى كاليوان الكاليوان دشود الياجور الأجور مقل سورة دون الكوران الخطأ الأدبي والخطأ المعنوي يقلن دي الله استطار دان سلفاغان et de Moïse. Ça ne parle que de ça. Parce que Yéhouen et Smith Pharaon, il y a les ministres d'Arbin, alors que non, le Hadar al-Pharaonia, il y a que le peuple égyptien, pendant des centaines d'années durant, des milliers d'années, خمن سيفيزاسيون اسمس الفراعنة والعرق الفرعوني هو عرق مصري قديم وليس من تبنى وني يقول عن الشكور النسنة الشاف النسنة وني الفرعون نو يكذ الفراعنة ماذا شو إلي أفيه يون إيغارشي ذينا جامي الناس أنا ربكم الأعلى أساسا إكزيستو با اختار ما تروح تورا
اسوال سي فري كيز افي دي بريفيليج سمن بلي ما رمسن ايفون جوير دو لور بيان اي تو سنتعلم افيك لور بيجو افيك لور بارفان افيك لور ماشين اي تو سا سي لور فاصون دو فيفر سي تو مي بيك لا لي سورا دو كل تسكر في مويز اكي فوسي خرافه علميه لا وجود لانسان اسمه موسى لا وجود لانسان اسمه ادم La science ne reconnaît pas qu'il y a eu Adam et Ève, Marie, que le Shwalagi, les seuls, justement, ça faisait par exemple Ramsès 1, Ramsès 2, à ce moment de l'Égypte, à ce moment là, ils existent, et puis authentifiés, et Kulesh. Donc, une autre étude qui est personnellement, c'est-à-dire, j'ai extrait ça d'un hadith qui dit, D'ailleurs, c'est le hadith de Rasoul. Il n'y a que ça t'afterique au Ummati. Il y a un téléphone qui sonne. Il n'y a que ça t'afterique au Ummati. Il y a 73 firqa. Il y a un sahabi, firqa, kulluha finnar. Il y a wahida. Il y a un sahabi, wa ma hiya, ya Rasoulullah. Il y a un firqa lati ala dini wa ashabi. Voilà, si on fait l'étude de ce hadith, donc il a été dit par le prophète. Le prophète il ne parle pas, c'est le Jivis, donc ça veut dire c'est quelque chose qui va arriver. Quand quelque chose doit arriver, je vais vous couper rapidement. Omer, je vais vous couper rapidement. Vous dites maintenant avec Madame Damien, depuis tout à l'heure dans les commentaires, on s'en est rendu compte. ركتقار علي يكوتي اللي فيديو دو علي منصور الخيالي أنا ويتي السنة جراون علي منصور الخيالي الخيالي يقيني ما إلي ويتي السنة داقدي مسليزة أشطف الناس أسكو سيان ماكيير نغ زيغا ما تسلم تاو مالي كينيو هيتم طلعت c'est un prédicateur islamiste, c'est celui qui est en train de nous attaquer chaque soir dans ses lives, il attaque tout ce qui les gens, tout ce que toute la pensée humaine. Cela Damagi, si elle veut faire allusion que nous connaissons est des athées. D'abord, je n'aime pas trop le mot athée. Mulhid Gouss Melrara parce qu'il kini apparemment c'est un professeur en physique mais est-ce que ça importe là? Non, c'est un oui. Al-Quran. Et en fait, lui, c'est un de métier. C'est un architecte. C'est un architecte. Et après, il est coraniste en fait. Il est coraniste, c'est lui qui ramène le Coran et qui est contradictoire tous les hadiths. Parce qu'ils disent les chouyoukh, ils disent ça, toutes les explications. Et lui, il ramène des versets coraniques pour dire tout le contraire. C'est comme en fait Ali Kiyali et le marhoum. Mohamed, comment s'appelle Mohamed Shahrour. Comment s'appelle Mohamed Shahrour. Shahrour, voilà, c'est le même sillard. En fait, eux, ils sont directement dans les chouyoukhs, dans les sunnas, les sunnistes, là, tout ça. Donc, je les ai suivis pendant des années. Hein. Donc, ils n'ont jamais été au-delà du texte coranique. Après tout ce que le Ijaz, il essaie de donner des chiffres mathématiques, de donner de ce qu'on appelle Ijaz al-Ilmi, de ce qu'ils vous dire ça, en fait, tout ce qu'ils ont écrit. En fait, il a dénoncé d'un côté, il y a un côté positif, qui est de dénoncer toute la supercherie de Al-Wahy Thani, qui a été créée par Shafi'i. Donc, c'est lui qui a appelé Sunna, c'est-à-dire il a créé le Al-Wahy Thani. Il a donné même la connaissance, le dire le Coran, Wahyun, donc c'est autre chose. Et avec les textes, les exégètes, les tafsirs, les hadiths, les kutub sina, ou qu'est-ce que vous voulez? Sophie Exma, je dis, il y a des textes, Sophie Exma, voilà. ترى القرآنين ترى القرآنين كدينيا وش كارن زبل حتى لنت الآيات وتروح تجرى الشيخ الجماعة تروح نغسل النبوية القرآنين غصت حسي الثلا ترى القرآن لا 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 ل
زيكجيجيس تو سا تو سكي الكتب التراث كسنت انتوكلي باسكو اي سون كونتر لور لور دير لور فيزيون اي لور لور سيونس مي بار كونتر كاين ايتون دوني كو ميم لو كور لو ميم دونك او ايزون با ايزون با كريتيكي لي تيكست كورانيك اي سون دون لا ديفينيتي دو كورون سادير لو كورون اي ليكزاكتيتود اي لا سيرتيتود دو لو كورون سي لا بارول دو ديو فوالا سي تو لا كي فري دينير ماشي بور لور دير كيزون ريزون نو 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 Il y a des gens qui ont été en train de se faire. كيس قال 38 الناس فرعوني يخيونا القوميس الناس بنو ياخد بنو تاخد بنو فيد الحاجه صرحا داشو صرحانيه شي كبار ديني صرحانيه ذا شاطون كفايه اني زري غاني نزرى بوزرو يحشر لي بيراميد بلا الفراعين دونك القران دا يقصد دونا يقصد الاهرامات يا ناس بنو في ديوك نيو داري غزاون دين او نساون دبين غداك نيو الاله موسى يسكدي فرما تروح نتو هذا اسات تسقسيم جوجل استيم ايوا شو سي كوا لو بوت دو كونستروي لي بيراميد داون دين داك نيو الفرعون يبغى غادي يزرى ربي يطيج يبغى غادي يزرى الطيج نهار ربي يطيج نهار تشوف ذاك المزري تشوف ذاك الحكايه تاعي وين لي بوت واش فاش يبنان لي بيراميد شو قال لي بيراميد نزار داك نبدا نتسنت صوبرا دي دوين الطورا قالوا منطقه نوصل لو طورا نسقال هنك سود دو كي ريغلا لي بيراميد سي با دي تومبل سي با دي بالي لي بالي سون سوني اون اي لي بيراميد سي دي تومبل سي دي تومبل سي دي سي لور لور فاصون دو دونتيري لور فاراو ابري جو في فو دير ان تروك انكور بلو باسكو لي فاراو كونت اون دي لي فاراو سي تان كاليفيكاتيف سي تان سادير كو مي ايزون توش لور نو لي ديناستي فاراونيك ايزون بلوس دو 1500 زون دو اي دي ديناستي كي ايزون ريغني 150 200 زون 300 فامي دامي جوسكا شاشونك شاشونك 23ème ديناستي دونك مي تو سا تو سا سي غرافي C'est gravé, c'est écrit. Il n'y a aucun, dans l'archéologie, il n'existe pas un seul pharaon qui est noyé. Et où les chiffres ? Amis, je vais vous montrer les livres. Moussa, il a été, il dit la mer se battant, après, en deux, après le pharaon, il a coulé, il est noyé. Ça, il est mort noyé. Farid, ça c'est rapporté par le Talmud. Hein. C'est le Talmud qui a parlé de ça en premier. Il y a dans le Coran. On a relayé l'information. Non, oui, mais il y a dans le Coran. Elle est dans le Coran. Elle est dans le Coran. Donc c'est pas. L'histoire à l'origine de cette histoire, Migou, c'est qui le Parse. Oui, mais attends. C'est écrit dans l'Ancien Testament. Oui, mais tout le Coran, 80% du Coran, 80% de nos sources du Coran, ils sont de l'Ancien et de le Nouveau Testament. C'est quoi qui est dans le Coran? C'est comme si c'est nouveau, il n'y a que ça. Lui, non. Mais tout, quand on te parle de Ibrahim, Moussa, Daoud, Suleiman, tout, Joseph, Youssef, Qissat Youssef, ça c'est dans la Torah. Il est dans l'Injil, l'Injil Matthieu. L'Injil Matthieu, tu vas voir Joseph, l'histoire de Joseph, même la couleur de la chemise que Yaakoub lui a cousue. Les noms, les détails. Mais quand je te dis le texte acquis. Donc c'est un plagiat. C'est un plagiat de l'Ancien et du Nouveau Testament et du même de Zarathéchi, de la religion la plus ancienne. Zarathéchia. Parce que les Zarathéchiens, ils font de la prière. Ils sont amenés chahar. Ils sont 5 fois par jour. Il y a de tout, si tu veux. Mais il y a l'archéologie, aujourd'hui, il n'existe pas un seul pharaon il est mort noyé. Il n'existe pas. On a des sarcophages aujourd'hui avec les noms, avec les détails, leur vie, leur mort, etc. Voilà. Ça contredit le livre. Juste pour préciser quelque chose, même les pyramides, ce n'est pas réellement vrai que ce soit des tombeaux. Hein. Donc, toutes les momies qui ont été déterrées, elles ont été retrouvées dans la vallée des rois.
Donc les rois, les pharaons égyptiens avaient leur tombeau dans la vallée des rois. La vallée des rois, c'est un cimetière spécialement dédié aux rois, et il n'y a aucune momie qui a été retrouvée dans les pyramides actuelles. Donc preuve que ça ne servait pas vraiment de tombeau, mais à autre chose, et les archéologues ne savent pas. Bon, on dit que c'est des tombeaux des rois, mais c'est pas vrai, mais c'est pas vraiment vrai. C'est tout ce que je voulais dire. Merci. من ند استقصي يعني ذا شوت ذا شي بنان اللي فراعو اللي في الفراعنه غير ذا شي بنان ابار لي بيراميد ذا شي بنان بنك الحاج ناظنين les palais sont démolis sont il y a pas que les pyramides en Égypte ils ont bâti des villes entières Memphis l'ancienne Memphis il y a eu waouh la civilisation égyptienne elle est énorme le nom du Nil le Nil c'était des palais c'est des palais ouais le Djoser qui est construit en Grèce il a été recopié mais par contre en Égypte c'est des pylons en un seul c'est taillé dans le granit en un seul morceau en un seul pilier. Par contre, les Grecs, ils l'ont recoupé 15 siècles après, avec le béton, c'est des morceaux. Après deux siècles après, les Grecs, c'est les Romains qui l'ont construit à l'identique de l'Égypte. Mais c'est d'ailleurs, d'ailleurs, c'est à partir d'Alexandre le Grand que la civilisation grecque vraiment a décollé, parce que une fois qu'on a envahi l'Égypte, c'est de là qu'on a pris toutes les connaissances réellement. Je peux vous assurer que les Grecs ont énormément copié sur les Égyptiens. أنا أيت الحاجة سفتي أي أنا أيت الحاجة تعالى ينتو كيف إبنان أيت الحاجة قال ينتو كيف إبنان اللي الفارعين هذا أيت الحاجة La pyramide de Khéops. Voilà, تلميرتي كي هي ذي ثلام قلي ذي أي القرآن يدي قام ذاك نيا ثلوعني يبغى ذي اليوم هذا زرار بالموسى ذاك نسكيد. Donc, ça, c'est des histoires à Farnes. Écoute, ne me dis pas que l'Égypte, elle est pas très loin de l'Arabie. Donc, il y a eu des gens qui ont voyagé. Il y a eu quand même des échanges. Et tu vas me dire que les Arabes ont apporté quoi que ce soit à l'Égypte. La civilisation arabe, elle est où? Il n'y a aucune trace. Arrêtez avec ces conneries. Ça, c'est des histoires. Ça s'est pas passé en 2-3 siècles. C'est des milliers d'années qu'il y a eu des échanges. Donc, ils ont eu connaissance de la civilisation égyptienne, etc. Et on peut raconter n'importe quelle histoire à ce sujet. واش تقدر باش نقدر واش من نجبد شو يجي فكيا مثلا في الايجيبتيه خاطر واش الايه القرانيه اللي تمثل فرعون ينيسن بنوثيد صرحان استعرف بغي غزر ذا شوت ينيس بنوثيد صرحان وكذلك غزر ربي موسى وندفكر تسبوت داك نسكيدي حتى الايه القرانيه غاتهي Afernes, mais ça, c'est toi qui sacralise ça. Je te dis que c'est sûrement des histoires qui ont été racontées. Écoute, quand on sacralise quelque chose, on peut pas ressortir de l'idée que ce soit Dieu qui a dit ça ou quoi que ce soit. Mais non. Et donc, tu vas me dire que les ziggourats, dans l'ancien Irak, c'était pour monter vers Dieu. La tour de Babylone aussi, c'était pour monter vers Dieu. Arrêtez. Il faut connaître un petit peu l'histoire pour comprendre les choses. Donc le Coran a dit ça, donc c'est Dieu qui l'a dit automatiquement. Arrêtez. Tu sais, les pyramides, il y a même des théories, excuse-moi, pour les pyramides, il y a même des théories qui disent que ce sont des vecteurs électriques, que ce sont des centrales électriques. Vas-y, explique-moi, apporte-moi la preuve que c'est faux alors. On va dire bonjour à notre queen, Harley Quinn, how are you? Hello. What's up? Bonjour. Ça va? Ça va, et que bédé, regarde ça. Mais très bien, merci. T'as plus de 18 ans, hein? 19. Ok, ça passe alors. Alors, qu'est-ce que t'as à dire? Oui, c'est vrai que le Wali est un peu plus de temps. Il fait ce coup, il fait ce coup. Il dit, il est un peu plus de temps. Il dit, il est un peu plus de temps.
صاغت السريده كيتشعلت السريده كيتفكات ثفات السريده كيدير Omari, t'es encore bloqué sur l'abruti tout à l'heure. Écoute, tu t'en fous. La vérité blesse. Tu peux ouvrir ton micro, sinon c'est encore. Je vais vous donner une information de base. Alors, qui est-ce que le bruit est derrière le micro? Il y a un bruit là, il y a un bruit de fond. وي يا هو مالي فهما كاين يا اصلا ساعتها هو يا ارلي فيت في ما الا توجد ارلي سي تشوف بارلي ميتنون با جو سو ان بيرو مي انت بو بارلي دو كوا اوكي داكور اي با اي با اون باسي لا بارول سي ديك تو اي بريت تو نو فيسي اوكي هو مالي كيما هو يكون مالي Ben, lors du procès de Seyyed Qotbagi, c'est le créateur de la fratrie musulmane en Égypte, et ils ont trouvé qu'il projetait à exploser les pyramides d'Égypte, parce qu'il considérait que c'était un blasphème. Il considérait aussi que c'était Sanem, il fallait les. D'ailleurs, vous avez vu en mars 2001, Cheikh Ahmed les Afghans et les grandes statues de Bouddha à 2800 mètres d'altitude en Afghanistan. Afghanistan, oui. Et ils les ont. C'était même le but. C'était même, si c'était pas les. Les services secrets égyptiens qui ont déjoué le truc ning, sinon l'Égypte voilà tout là. Il voulait, parce que si tu effaces les pyramides dans l'Égypte, tu as effacé l'Égypte. Les gens ils vont là-bas pour ça. Le tombeau de Ramsès II, les trucs à Guillaume. On va là-bas pour voir ça de près et prendre des photos à côté des pyramides. Et on veut que immortaliser celui qui va en Égypte, il va pas au Caire pour prendre un molochia, il va là-bas pour ça. Donc, voilà, tu vois, quand vous écoutez des lives comme Cheguinard, quand vous écoutez Ahmed, quand vous écoutez Fernas et d'autres, Agawa et ça, je vous assure que vous ne perdez pas votre temps, vous apprenez. Le mal, le plus grand mal que vous pouvez subir, c'est d'apprendre. Essayez d'apprendre. Parce que, justement, tout à l'heure, je voulais parler d'un hadith, sahih, rawahu Bukhari ou Muslim, ou fi Muslim ibn Daoud. Il est partout, ce hadith. Satan qasimu ummati ila 73 firqa kulluha fin nar. Illa wahida. Inna as-sahabi. وما هي يا رسول الله وقيل الطلحة بن الزبير إنس التي على ما عليه أنا وأصحابي donc là on va essayer de décortiquer ce hadith c'est à dire qu'il est né il y a 14 siècles c'est à dire quoi qu'il arrive الأمة يجي ستنقسم إلى 73 فرقة donc c'est fatal أخذ من القيم ستنقسم أمتي إلى 73 فرقة c'est à dire qu'il a prédit il va Allez-y, cela entoure les 1,5 milliard de musulmans qui existent. Apparemment, il y a 1,5 milliard de musulmans qui existent sur Terre. On va diviser 1,5 milliard divisé par 73. Achal Adnef, 20 415 945. Donc, sur les 1,5 milliard d'après le prophète, parce que Adn Qismana, c'est le Sben Ferqa, Hachiyus le Ferqa, Kanaya Rouhana, Al-Jannaz. Donc il n'y aura que 20 415 945 individus. Quoi qu'ils sont musulmans. Et les autres 6 milliards, ils ont été créés pour aller à l'enfer. Donc Rabbi a dit qu'il y a 8 milliards d'êtres humains. Enfin, je parle de l'ère contemporaine, de maintenant.
on compte à peu près 7 milliards et quelques machins, donc plus les 1 milliard. Je parle de 1 milliard, qui est là, les soirs, bon, mal, les chassés de l'alarme, on a des lots. 1 milliard 500 millions de musulmans, donc ça veut dire que. Sauf un mal à blé ou guillet que je joue. Et pourtant, et encore, Omari, excuse-moi, dans ce cas-là, il n'y a que 20 millions de musulmans, de vrais musulmans, alors les autres, ce n'est pas des musulmans dans ce cas. Ah oui, si on reprend le hadith Egi, et ce hadith sahih, c'est un hadith authentique qui a été cité d'un coup. Sahih al-Tirmidhi, al-Bukhari, Sahih al-Tirmidhi, al-Bukhari, Ibn Majah, Musnad Abu Dawood, Imam Ahmed. Donc, فيه إجماع على صحة هذا الحديث. donc ستفترق أمتي إلى 73 فرقة. donc لا محال. donc il y a cette fatalité que les musulmans vont se diviser en 73 factions. donc 72 iront à l'enfer, une seule qui va aller au paradis. donc on va faire juste une petite division arithmétique. 1 milliard 500 divisé par 73, on va trouver 20 millions. On va dire, il y a 20 millions et demi. 20 millions et demi vont aller au paradis et les autres sont condamnés d'ores et déjà. Quoi qu'il arrive, quoi qu'il advienne, ils vont aller à l'enfer. Donc, il y a l'incohérence dans le discours de ce mec qu'on veut faire de lui. On le sacrilise, on tue les gens pour lui, on égorge les gens. On fait tout pour défendre sa mémoire. Ça fait 15 siècles. Michel Lehlek, oui. Et j'ajouterai quelque chose, Omari. Déjà, entre eux, entre soi-disant ce 1 500 000 000 à un qu'on, voilà, imaginaire pour moi, ils s'entendent même pas entre eux. Ils veulent nous imposer, ils veulent imposer aux autres leur religion. Déjà, entendez-vous déjà d'abord entre vous, ensuite allez imposer votre truc ailleurs. C'est incroyable. كما ولا ومرينا من نادنا فريد ما تسقسيت ولا كوراني سنين خمارد سفهمارد الآية سورة الفيل ألم ترى كيف على ربك بأصحاب الفيل ألم يجعل كيدهم في تضليل وأرسل عليهم طيرا أبابيل ترميهم بحجارة من سجين فجعلهم كعصف مأكول أمي أعطي تفسير الآية قراني أمي Afernes, si tu peux essayer de traduire, moi et l'arabe, ça fait 3, ça fait pas 2. D'accord. Alam tara kayfa fa'ala rabbuka bi ashabil fil. Uzrida gham kisni khma rabbi yimdhanni ksa'na kin al fil. Alam yaj'al kaydahum fi tadlil. Tma kaydahum fi tadlil, yani alam yaj'al kaydahum madna kin ayni bghana kadkhdmni yqul fasin tadlil, wayni bghana kadkhdmni. Wa arsala alayhim tayran ababila. الطير أبابيل غير قام يدينه فروق بركان زما دمك انت زرزور يعني طاميهم بحجارة من سجين كثيث ندسي بلاد ندير شطاح بلاد ميسعى ها ديجا لا جو ريكول لا جو ان تران ريكول دون كيل كونتكست اي دو سوب الايه يجي جو بو لي راكونتي اون فرونسي تي بيرمي تلميرتك يا عمر خاطر واش القراني وزرام كيحس تفهم ما جو لي دوني تفسير ابن كثير باسكو لا جو لي سو ميزيو بون احمد اي ساجي اسكو توي لا احمد اي لي بارتي احمد روح اش كوك لي بارتي سي دوماج كي امند ولا احمد احمد الى لا تي اون بالا انا امل واه انا سي امند ومري واش نوتيكيت في لا امند ماشي احمد امند
Bon, Ahmed, Wagikanas Abraha Najashi. Abraha Najashi, c'était lui le roi de l'Éthiopie ancienne. Omeri, surfi, Meshi, Najashi, Habashi, Habashi. Al-Habashi, pardon, Al-Habashi. Habashi, bon, j'ai parlé d'Éthiopie ancienne, de l'Éthiopie. L'Abyssinie, l'Abyssinie en gros. Avant, c'était l'Abyssinie. Alors Wagi, il a pris ses éléphants. Walithura, déjà le mensonge, est-ce qu'un éléphant peut se déplacer de l'Éthiopie, d'Addis Abeba, jusque de l'Afrique, de l'Afrique presque centrale, c'est l'Éthiopie, à la mer de l'Arabie, et pour les éléphants Nins. Bonardina, la Kaaba. C'était pour détruire la Kaaba. Eh ben, Nanasi Wunekni, le gardien du temple, le Kaaba, Abraha al-Habashi, il va venir, il va détruire le gardien Nanasin, Zahma, soi-disant, le Kaaba, il dit, mais ça, ne vous en faites pas, c'est Dieu qui va la protéger. Et encore, elle a été détruite 5 à 6 fois, même elle a été brûlée à Ouzenvenen, c'est tout, donc Rabbi n'a jamais intervenu. Comme par hasard, quand il a été, il est parti à Brahayagi, il a pris ses éléphants et tout ça, il est arrivé là-bas, soi-disant, une fois qu'il était sur place, il voulait la détruire, Dieu a envoyé des oiseaux, Tayron Ababil, il leur a mis des trucs dans les becs, il leur a mis des petits cailloux dans les becs, il les a posés sur leur tête. Après, ils sont tombés raides, lui et tous les gens qui allaient détruire la Kaaba. Voilà ce qu'il voulait dire en gros dans cette Omeri, pardon. Et que nous regardons, tu vois les éléphants du désert. Justement, c'est ce que je voulais dire à Farid. Tu sais, un éléphant, il ne peut pas s'éloigner d'un point d'eau douce à plus de 100 km. Exactement. Il ne peut pas vivre au-delà de 100 km d'un point d'eau douce. Hein. Exactement. Il ne peut pas vivre. Justement, il y a des éléphants, il y a des 4x4 en fait. Mais c'est n'importe quoi. Rattraper le mythe qui devient réalité à un moment donné, on marche sur la tête. Si on croit des choses pareilles, c'est nous qui ne sommes pas normaux. Il y a quelque chose qui cloche en nous. Mais, d'ailleurs, quand on n'est pas rationnel, Farid, bien sûr, quand on n'est pas rationnel, bien sûr. Voilà, exactement. Oui, mais c'est ce que je disais. Mais c'est-à-dire, déjà, rien que le texte. Mais comment ce mec-là, il a écrit une histoire, c'est au-delà d'Harry Potter. L'éléphant, le désert. Farid, il y a des fois mon Coran, il y a des fois l'Ayaï, surat le film, il y a des fois mon Coran. Goyin d'Ami. Il parle du Coran, il parle de ça. نشيتي تسنسن عند هاد السفون تولا تفسير الايام هي صوره الفيلي قويده اي جو سي با مي tu sais Farnes Farid excuse-moi tu sais Farnes quand un coraniste croit que il y a eu le bourak là le bourak donc ça tu sais il est capable de tout croire hein le mec il croit que son prophète a monté un cheval ailé, enfin un âne ou je sais pas ou un mulet ailé. Il est monté au ciel et encore le pire. Quand il est arrivé, il a attaché le l'âne volant là. Il l'a attaché comme on attache les chevaux et les ânes sur terre, etc. Mais pardon. أمي زمرخ القرآن يعني أمي قاعد يسفه من أيام أيام سورة الفيل أمي يعني زمرخ يسفه من قاط. أكدنا أكد. Tu sais ce qu'il y a dans la tête d'un coraniste ou qu'est-ce qu'il te parle. Mais je vais t'exposer la réponse autrement. Moi là, je suis de la tête du coraniste. J'ai entendu un coraniste comme il y avait un échange entre l'Arifi, l'Arifi, celui qui a qui incitait l'Arabie Saoudite, incitait les gens, le Harb, le Daesh, etc. Lui, c'est des gens qui ont créé Daesh. Ils étaient derrière. Le Harifi, là, quelqu'un lui a posé la question de la même sorte. À quand? Inès, comment, ami? Inès, déjà, est-ce que le prophète, il s'essuyait avec 3 pierres? Asikar, comment, donc il est sale, c'est sale. Asikar, ana atamana an akun hajara. Il a,
imagine, devant sa réponse, il a souhaité faire partie d'une de ces pierres dont le prophète s'essuyait les fesses. Et c'est ça, comment tu veux qu'il te ça juste l'idée, c'est-à-dire ça va donner l'idée de ces gens-là. Voilà, il a souhaité. Tu m'as fait rire, Farid. Non, je vous assure, c'est la vérité. L'Arifi, il a dit, أنا تمنيت أن أكون من تلك الحجرة. C'est-à-dire, lui, il aurait aimé. Ah, et on va au-delà dans les hadiths, dans les tafasir, dans Sirah, dans le Kutub Sirah surtout. Ils te disent que ceux qui, soi-disant les Sahaba, tout ça, quand le prophète, il crachait, ils sont pressés de voir son crachat. Est-ce que tu peux convaincre ce mec-là que ça, c'est un mythe? C'est pas possible. Voilà. Et on est en 2024, t'as des gens qui, ils font croire aux autres, qui peuvent se soigner avec la pisse de chamelle, etc., etc. Voilà. En tout cas, comme je l'ai dit ce matin, il est temps de se révolter contre ces gens. Il faut plus les laisser passer. Franchement, ça devient ridicule. Et c'est un danger pour les générations futures et pour nos enfants. Non, mais c'est n'importe quoi. Ils ont pris de l'ampleur. Ils ont pris pratiquement tout l'espace public. On leur a laissé dire ce qu'ils veulent, faire ce qu'ils veulent, imposer ce qu'ils veulent. Non, mais ça suffit à la fin. C'est bon. À la fin, il faut qu'on se soulève. Il faut qu'on dise basta. C'est trop. Trop, c'est trop. Mais le Hik Amnad, ils ont foutu la merde dans leur pays d'origine. Maintenant, ils sont en train de foutre la merde ailleurs. Vous avez vu ce qu'ils ont fait à Londres avant-hier. Je suis d'accord. Ouais. Ils demandent pratiquement l'application de la Sharia et de tolérer la polygamie dans la constitution anglaise. Mais c'est osé, hein. C'est osé comme machin, hein. Et d'ailleurs, ils sont à 10% dans la chambre basse, 10% d'islamistes. Purée. Et quand je vois les officiels français qui me parlent d'islam de France, mais ça n'existe pas, ça. Vous foutez de ma gueule, un islam de France. C'est quoi cet islam de France? Il y a un seul islam, celui de Allah et de son prophète. Vous ne pouvez pas créer un autre islam. Donc maintenant, soit vous composez avec ces gens-là, parce qu'ils ont pris même en France. Moi, je ne reconnais pas la France que j'ai connue autrefois, comme l'Algérie. Ouais. Comme l'Algérie des années 70-80, ce n'est plus la même, hein. Ouais. Et maintenant, quand je vais à Paris, Barbès, Rochechouart, Stalingrad, machin, c'est Bagnolet, Chkopi, c'est Ousmane Adeké, comment on appelle ça là. J'ai été au nord là, à Roubaix. Je vous jure qu'on dirait que je suis à Al-Harrach. Il y avait tout sauf la culture française. Tout sauf la culture française. Donc ils sont en train de gagner du terrain et même gagner de, ils sont en train de, parce qu'ils sont très forts, parce que la maladie elle se transmet, donc eux ils prennent tout leur temps pour transmettre leur machin, leur gale, parce que finalement c'est de la gale, mais cette gale elle n'a pas de machin. Et puis nous on est des ennemis potentiels, donc il faut qu'on nous liquide, parce que nous on est en train de dire la vérité, on est en train de militer contre ce courant obscurantiste, parce que et c'est tout ce qu'il faut dire, c'est de l'obscurantisme. Tu veux me convaincre avec tes textes, viens et essaie de me convaincre. Ouais. Voilà. Non, je suis d'accord avec toi, Omeri, hein, même ici en France, ça prend de l'ampleur. Hein. Donc, tu vois du halal partout. Et encore, il y a un côté invisible, si tu as remarqué. Là, on voit juste les Nord-Africains qui sont visibles, hein, pratiquement. Mais je t'assure qu'il y a des Bangladais, il y a des Pakistanais, etc. Ils sont cachés et ils ont un poids énorme. Ceux qui viennent du sous-continent indien et tout, etc., il y en a beaucoup ici qui sont musulmans. Ils se cachent juste, tu sais. Et ceux-là, ils vont faire aussi quelque chose. Exactement comme à Londres. À Roubaix. Dans une quinzaine d'années, une vingtaine d'années. Excuse-moi. J'étais à Roubaix pendant le ramadan. Tous les cafés,
tous les restaurants, pratiquement tous les cafés, tous les restaurants à Roubaix, fermés pour travaux. Comme par hasard. Comme par hasard. C'est Ramadan, fermé pour travaux. Donc, au lieu de servir à manger aux gens, parce que c'est des islamistes, c'est des barbus, machin, ils te mettent une pancarte comme ça, fermée pour travaux. Donc, il faut vraiment galérer, faire des kilomètres pour pouvoir prendre un café à Roubaix. Et Roubaix, c'est le nord de la France. C'est la France, ouais. C'est pratiquement. Oui, je vous jure que j'étais pendant le Ramadan, le septième jour du Ramadan, j'avais affaire là-bas. Ça fait longtemps que j'ai pas été. Bon, je suis arrêté à Roubaix, après je suis parti à Lille. Donc, en passant par Roubaix, j'ai dû voir un copain qui est là-bas, et ben, pour trouver un café, et je lui dis, pourquoi c'est travaux? Il m'a dit, non, c'est une façon de détourner un peu le truc. Bon, c'est leur droit. Ils peuvent fermer pour travaux, ils font des travaux, ouais. Et puis voilà. Mais, Omari, il faut savoir que ces gens-là, c'est-à-dire tous ces extrêmes, leur façon de faire, mais au niveau du commerce, par exemple, des restaurants, leur façon, leur burqa, leur etc., mosquée, les mosquées qui poussent comme des champignons. Mais ça, c'est voulu. Il faut pas croire que genre l'Europe ou la France, les Amas, ils sont endormis. Mais non, au contraire. Ils encouragent ça. Moi, je vous défie. Va demander au ministère de l'Intérieur. Venez comme vous êtes. On va leur donner. Moi, je sais de quoi je parle parce que j'ai participé à plein de choses. Donc, on va leur donner. Voilà, on a un projet de construire un institut de recherche ou une université, tout ça. Ils vont dire oui, il faut l'autorisation du ministère de l'Intérieur. Il faut voir avec le Premier ministre, etc. Mais que vous demandez une mosquée, tout de suite, vous l'avez. Vous savez, parce que eux, ça les arrange. Cette idéologie mortifère, plus arabophone, idéologie arabo-islamiste, c'est d'une création anglaise. C'est-à-dire, à partir du moment où il nous a abrutis pendant 14 siècles, eux, ils veulent bien que ça continue pendant même 2000 ans après. C'est-à-dire que nous, eux, ils sont toujours gagnants, ils sont partis. Ils sont devant de 2000 ans de vitesse lumière. C'est-à-dire, qu'est-ce qu'ils vont enduire? S'ils vont empêcher les extrêmes là, à faire ce qu'ils font aujourd'hui, c'est-à-dire la diaspora, les jeunes là qui ont eu la chance d'aller dans des universités européennes, eh ben ils auraient aimé que ça serait, ils aiment bien que, c'est-à-dire ces idéologies les convainquent à mettre un camis, à sortir des études, de la science et de se rétrécir dans cette idéologie mortifère. Donc ça nous fait que nous ralentir. Donc eux, ils vont pas contribuer à notre avantage. Ils vont pas faire en sorte que nous on combat cette ignorance et cette idéologie. Non, eux, au contraire, ils l'encouragent parce qu'ils ont les moyens. Tu veux pas me dire que l'Europe, la DST, le département, soit de l'espionnage ou les services secrets français, ils savent tout, mais ils en ont rien à foutre. On appelle ça avoir un ennemi de l'intérieur pour s'en servir. Exactement, les Algériens qui sont sauvés de l'Algérie, de la dictature, ils ont eu un terrain prospère où leurs enfants, ils deviennent des Benzema, des médecins, ils deviennent des procureurs, ils deviennent intelligents. Et c'est quoi qu'il faut les ralentir? Eh ben, cette idéologie mortifère que nos enfants doivent devenir, c'est-à-dire une fille, une gamine qui est née ici, il ne connaît rien du tout à la religion. Du jour au lendemain, il va se retrouver Zawaj al-Nikah, Zawaj al-Jihad al-Nikah. Il va se retrouver en Syrie. Moi, j'ai un copain que je connais très bien. Il a laissé son truc, il est parti, il est mort là-bas en Syrie. Il a laissé deux enfants avec sa femme ici. Il s'est fait exploser. Le mec, vous imaginez? Donc, à partir du moment, ça arrange quelqu'un parce que c'est qui est... quand je vois, c'est-à-dire le crime, quand on va sur la scène du crime, ça profite à qui le crime? Ça profite à qui? Soyons, ils savent, mais ils en ont rien à foutre. Au contraire, ça dessert parce que toute cette chance que la diaspora, les 4 millions d'Algériens qui sont en France ou d'Africains, au lieu d'aller dans des universités, justement le savoir qui est la clé de cette réussite civilisationnelle, etc., humaine, il va sombrer dans cette... C'est-à-dire il y a quelque chose qui le retient. C'est-à-dire de nager en contre-courant, voilà.
C'est pas qu'ils en ont rien à faire. Ils l'utilisent, Farid. C'est autre chose. Ça, c'est oui, la politique. Exactement. C'est la réelle. Tu vois, ils savent très bien ce qu'ils font. Hein. Bon, maintenant, quand il y a un terroriste par-ci, par-là qui agit, ça, c'est autre chose. Donc, il y a toujours des loups solitaires, etc. Mais grosso modo, ils savent ce qu'ils font. Ils contrôlent tout. Et je sais pas dans quel but vraiment, vraiment réel. Je suis pas dedans, je sais pas. Mais je sais que rien n'est fait par hasard ici ou juste à la vite ou quoi que ce soit. Et mais c'est vrai que pour nous, nous sommes des dommages collatéraux. Je suis d'accord. Par contre, moi, je vois autre chose, hein, parce que même c'est ce qu'on croyait jusqu'à 2011, hein, par rapport aux États-Unis d'Amérique et la création d'Al-Qaïda, par rapport à Zawahiri et Ben Laden. L'Amérique, d'ailleurs même Colin Powell dans son livre a écrit que il contrôlait tout et il savait tout et tout et tout, mais rien n'empêche qu'en 2001 ces gens-là ont attaqué les États-Unis et il y a eu plus de 3000 morts et plus de 5000 blessés. Donc dire que ils arrivent à contrôler, on peut pas contrôler un animal sauvage. On peut le contrôler. Tu crois que c'est des attentats terroristes ça le 11 septembre? Non, c'est faux. Tout dépend de la géopolitique. Ils les ont utilisés pour se justifier la guerre, l'occupation de l'Irak. Mais tout a été préparé. Ouais. Ça, de dire que c'est des avions. Moi, j'ai eu affaire à des grands spécialistes, à des grands instructeurs, des grands Boeing 747, tout ça. C'est impossible. Même avec un simulateur, on peut pas faire prendre un virage, descendre en altitude avec une vitesse et de prendre un virage et de rentrer dans une tour de cette façon. Il y a un émetteur récepteur, c'est-à-dire il y a quelque chose de téléguidé. Tu vas pas me dire, mais du jour au lendemain, mais non. Mais vous avez, après, on va vous accuser de théorie de complot, etc. Mais non, c'est pas vrai. C'est fou. En fait, Omari, tout dépend de la situation géopolitique du moment, tu vois. Donc, c'est vrai qu'ils peuvent calculer quelque chose à long terme, etc. Ils vont se dire ça, on va faire ça, ça va, voilà, on va produire ça ou on va arriver à ce stade-là ou à ce résultat-là. Mais tout dépend de la situation géopolitique. Il y a toujours des paramètres qui peuvent entrer en jeu et changer les choses, tu vois. Je sais pas si Omri il a fait son service militaire à minimum. Vous savez, un cockpit, c'est des commandants de bord. Vous savez, pour être commandant de bord, vous êtes militaire déjà. C'est-à-dire, vous avez déjà un cursus militaire. Vous imaginez? Ça, avec un cure-dent, avec un truc, vous allez le braquer, vous allez prendre le pilotage, vous allez piloter. Mais ça rentre ça dans la tête. Ça, c'est comme le Bukhari, c'est pareil. Si tu crois le 11 septembre, tu dois croire tous les livres, la Sunna, tous les Bukhari, tu vas les croire. Il faut les croire. Mais c'est n'importe quoi. C'est faux. C'est impossible de rentrer dans le cockpit et de braquer le pilote, le commandant, et je sais pas le grade, ça doit être des colonels. Après, vous avez les mécaniciens. Farid, il y a bien eu quand même des avions qui ont percuté les tours, non? C'est pas vrai. Ça, c'était légitime. Écoute. Voilà. Je vais t'expliquer. Moi, les lectures, j'ai suivi tout ça, j'ai bien documenté, j'ai... Ouais. Vous savez, c'est impossible. Il est impossible, je vous défie. Renseignez-vous autour de vous, si vous avez juste un pilote dans votre maison. Mais est-ce qu'il y a bien eu deux avions qui ont percuté les tours? Il y a deux avions, mais il n'y avait personne dedans. Il y avait des missiles téléguidés. Il y avait ce qu'on appelle un émetteur-récepteur. Ces avions-là, ils vont dans un projet, dans une direction. Ils sont attirés par le truc. C'est comme aujourd'hui, quand vous frappez le missile, il suit la chaleur. C'est-à-dire que on appelle ça un missile à tête chercheuse. Exactement. Il faut pas chercher midi 14 heures. C'est des tours qui sont déjà. Il y a les assurances, il y a les arnaques, ils ont rien à foutre les Américains. Soit disant après ils vont jouer le truc. Admettons si on croit la thèse terroriste. Ok. Est-ce que ça justifie l'attaque de l'Irak? Est-ce que non. Ça justifie la règle? Et voilà, arrêtons, c'est bon, on arrête. Deux points. Il y a aussi un point, Farid, si tu remarques, le Pentagone, il n'y a aucun débris d'avion qui a été recueilli sur place ou vu sur place ou quoi que ce soit.
Mais un Boeing 747, il n'y a aucun débris au Pentagone, c'est quand même waouh. C'est impossible. Enfin, vous allez nous enterrer la CIA, les amis. Hein. Vous allez nous enterrer la CIA. Hein. Ils sont présents dans le live. Ah, mais non, mais ils ont l'habitude. Attention, ils sont l'habitude, présents là. On a des Américains qui sont présents là-dedans. Non, parce que la propagande, etc., c'est eux, ils sont très très forts. Voilà. Non, en tout cas, les attentats, ils ont eu lieu, mais il y a beaucoup de louches quand même dedans. Quand même, avec du recul, quand on prend du recul et qu'on analyse les choses, on peut se poser énormément de questions, ça c'est sûr. Il est impossible. Vous savez, si vous remontez l'histoire, en 1963, c'est-à-dire JFK, comment il a été tiré, c'est-à-dire avec deux balles, c'est-à-dire il est assassiné avec deux balles qui sont, c'est-à-dire quand on prend le tireur, il vient pas de la trajectoire de la balle, il vient pas de ce bâtiment, de cet homme qu'on a pris, soi-disant, c'est lui qui l'a tiré. Il vient de notre côté, c'est-à-dire du côté que, ou côté droit, c'est-à-dire que, alors que le tireur, c'est-à-dire la balle, il doit sortir, il doit frapper le front et sortir de derrière. Moi, Farid, j'ai vu le président Kennedy prendre une balle en plein front, or que la position du soi-disant tireur était à côté de lui, qui était sur le côté. Peut-être que la balle, elle a fait un tour, elle a fait un virage, ensuite elle est... Exactement, après vous avez le tireur. C'est incroyable. Oui, voilà, exactement. Ouais. C'est incroyable. Le mensonge, à nos jours encore, ils sont en train de faire des enquêtes encore, des spécialistes, ils ont contredit toutes les thèses, tout ce qui a été les rapports, etc. Voilà, mais tout simplement, eux, il y a toujours des recherches, ça continue toujours, ils essaient de découvrir la vérité, malgré que, bon, c'est... Voilà, parce qu'il y a une position forte, il y a les médias, il y a des gens qui font leur travail. Salut, si tu permets, salut. Je peux admettre qu'il pourrait avoir des ondes d'ombre dans le rapport définitif par rapport aux attentats du 11 septembre 2001. Je t'accorde ça. Bon, je te tutoie. On est de la même famille politique, la même famille intellectuelle. Il n'y a pas de souci. Donc, mais dire déjà la chronologie des attentats, 9h18, un avion de Delta Airlines qui avait à bord 83 passagers et 11 membres d'équipage. Tu me dis qu'il y avait rien dans les avions, donc il y a même le manifeste des passagers avec leur nom et prénom et numéro de siège. Il y a même une hôtesse qui a appelé par son téléphone portable. Elle a appelé sa famille. Tu me dis qu'il y avait rien. Donc là, je suis pas d'accord. Quand je termine. Non, c'est faux. Après. Tout ça, c'est un film. Non. Tout ça, c'est un film. Moi, je te défie. Ramène, puisqu'on va se côtoyer. Moi, je t'ai dit pendant 10 ans. J'ai fait des recherches. Au moins, je vais trouver une famille de ces gens-là qui attendent de l'autre côté. Vous savez, quand mon frère il vient d'Alger ou de n'importe où d'Oslo, et moi je vais à Charles de Gaulle pour le chercher. C'est-à-dire toutes ces familles-là qui devaient être présentes ou manifester. On n'a jamais entendu ça. On n'a jamais. Et qu'est-ce qui s'est passé après? Où est-ce qu'ils sont leurs familles? Les familles des victimes. Je peux vous donner la liste. Je peux vous. Il ne faut pas oublier, c'est des Américains. Pourtant, ils sont très forts, hein, mon ami. Arjo. Et pourtant, il y a eu un hommage qui a été rendu à ces victimes. Nominativement, avec même un apport sonore, tout le monde a écouté les noms, les prénoms des passagers. Il y a eu une l'ambiance de recueillement à leur mémoire, même des celles qui ont été érigées à leur mémoire. Donc, je ne comprends pas pourquoi il n'y a pas eu de... Farid, je suis d'accord avec Omari. Je pense qu'il y a eu quand même des passagers, il y a eu des avions, etc. Mais il y a pas mal de questions, il y a eu des ondes. La dernière en date que j'ai vue, si vous l'avez vu passer, excusez-moi. On a un témoignage de 0,25% de Guinée qui parle. Arrêtons, j'ai de la famille. Je connais des gens qui sont morts dans l'attentat. Donc, ça, Farid va un petit peu plus loin quand même. Je pense qu'il y a eu quand même des victimes. Il y a eu des victimes, etc.
Mais et en plus, si vous voyez bien, il y a eu une vidéo qui a circulé ces derniers temps d'un commandant de bord femme. Elle a témoigné, elle a dit que c'était pratiquement impossible de faire ces attentats-là avec un avion, avec en simulation, c'est déjà impossible. Il fallait bien quelque chose comme un laser ou quelque chose pour réussir cette manœuvre-là. C'est ce qu'elle a dit. Elle l'a dit avec peur. Elle l'a dit avec peur. Il y a même un document, Farid, excuse-moi. Il y a même un document qui circule sur YouTube que vous pouvez consulter vous-même. Une réunion qui a regroupé le chef de, je vais pas citer l'organisation mortifère pour ne pas signaler le live, qui s'appelle Ben, vous connaissez la suite, et son acolyte Al, vous connaissez la suite, en préparation des attentats, 15 jours avant. 15 jours avant. Il y avait même le plan, ils étaient dans un truc à Tora Bora, dans une montagne là-bas, ils étaient assis par terre, il y avait même une cartographie de tout New York, Pennsylvanie, Pentagone et tout ça. Ils avaient minutieusement préparé leur coup. D'ailleurs, même Mohamed Atta et ces gens-là, que c'est des gens vrais, ils ont même fait des... Bon, tu me dis, il faut être militaire pour être commandant de bord. Non, pas forcément. Moi, j'ai un ami qui est commandant de bord à Air Algérie. Il a fait un bac plus qu'un 5. Il a fait sens exact à Babzoua. Il a fait un concours de pilotage chez Air Algérie. Et après, il l'a envoyé à Londres pour faire une formation de pilotage sur simulateur et tout ça. Il est rentré. Maintenant, il vole sur Airbus A330. Il est arrivé plusieurs fois que je vole avec lui, je monte dans le cockpit, je fais les mobiles. J'ai dit la majorité, il n'a pas fait son service militaire, lui. Son service militaire, mais je te dis la majorité, ils ont fait tous leur service militaire. Oui. Oui, donc dans le service militaire, c'est-à-dire qu'on ne demande quand pas vous êtes commandant, capitaine, colonel, vous ne pouvez pas être pris par un pirate. Quelle qu'elle soit son arme. Non. Vous pouvez pas être détourné de votre avion. Pardon, excuse-moi. Il a fait une formation théorique à Bristol. Et quand il est rentré, il a fait copilote. Il a fait copilote pendant plusieurs, parce que pour monter commandant de bord, il faut faire c'est lui qui m'a expliqué tout ça. Moi, je parle sous son contrôle. Il faut faire un certain nombre d'heures de vol. Il faut cumuler un certain nombre d'heures de vol. Et puis, il faut avoir capacité physique, machin et tout, la vue, la tête qui ne tourne pas, parce qu'ils leur font des visites médicales régulières. Je crois que c'est chaque 6 mois, ils font des visites médicales pour renouveler leur licence de vol. Donc, ce commandant de bord, mon copain, mon pote, chaque fois que j'aime voyager, je lui demande quand est-ce qu'il fait telle destination ou telle destination. Et parfois, ça colle, parfois ça colle pas, parce que ça m'amuse. J'aime bien, c'est un ami. Donc, il arrive où parfois, je suis privilégié, il me dit, voilà, quand on fait le décollage, tu vas voir comment on fait le décollage. C'est là où j'entends V1, V2, après... take off, et puis après j'entends comment il parle avec son copilote. C'est très amusant, c'est extraordinaire comme métier. Bon, revenons maintenant, revenons, ces gens-là ont fait des formations, d'ailleurs, les ont envoyés en formation, en fait, aux États-Unis, c'est très facile, c'est accessible à tout le monde, il faut payer, tu payes et tu peux faire pilote, tu peux faire médecin, tu peux faire ce que tu veux. L'essentiel que tu réussisses les concours d'atterrissage, de décollage, de maintenir un avion en croisière et tout ça. Donc maintenant, je peux t'accorder le fait qu'il y a des doutes par rapport à ça. Peut-être qu'il y a eu qu'ils savaient qu'il allait se passer quelque chose. Peut-être qu'ils voulaient pas. Parce que moi personnellement, je me suis dit pourquoi ils les ont pas abattus. Les États-Unis d'Amérique, un avion qui décolle, qui va droit, et puis ils ont des radars, la première puissance du monde qui voit un avion qui ne répond pas au radar. Et paraît-il, même si tu réponds pas au radar, dans les avions, il y a ce qu'on appelle des trucs qu'on peut te capter, la position, ta position, machin, le niveau et tout. On peut savoir où tu es avec exactitude. On lui envoie des avions et on l'abat en plein vol. On essaie de le faire tomber et c'est tout.
Moi, c'est comme ça que j'ai dit, pourquoi ils n'ont pas abattu? Pourquoi ils ont laissé jusqu'à ce qu'ils fassent ça? Oui, ça, c'est une question très légitime à poser. Tu as un avion qui décolle de l'aéroport Kennedy, Fitzgerald Kennedy Airport. Il décolle 5-10 minutes après. Une fois qu'il termine sa montée, il répond plus au contrôle. Bon, le contrôle, ils alertent qui? Ils alertent les militaires. On a un avion qui a des, il est là, il est à tel endroit. Bon, c'est ce qui se passe en général. On envoie des chasseurs pour le contraindre à atterrir. S'il n'obtempère pas, on l'abat. Et pourtant, regarde, il décolle à 9h04, il s'est fait exploser à 9h18. Donc 15 minutes. Moi, montrez-moi, on n'est pas au Bangladesh, on est aux États-Unis d'Amérique, United States. C'est world number one. Expliquez-moi ça. Là, je t'accorde le bénéfice du doute. Omri, ça fait pas longtemps, à Paris, ça fait pas longtemps, c'est, je crois une dizaine d'années, ma mémoire est bonne, il y avait un petit avion, les petits avions là de, comme ceux de Saint-Quentin là, les petits trucs là, dans les Yvelines, c'est des petits jets, c'est des petits avions, aéronefs là, tout ça. Le mec, il a essayé de rentrer dans Paris, c'est-à-dire de traverser le, alors que c'est interdit. Même pas deux minutes, c'est-à-dire en deux minutes, ça a décollé. Les F-16, ils ont décollé avec la Koblai. Ils l'ont dit, tu fais demi-tour tout de suite. Mais en espace de deux minutes, ils étaient, c'est des Mach 8, mon ami. Et ils ont décollé de Villa Koblai, et ils l'ont dit, oh, tu rembourses le chemin tout de suite, sinon on va t'abattre. Et voilà, donc c'est ça ce que je dis. C'est pas, oui, après, s'il y a... Mais regarde, parce que moi j'ai très bien suivi l'affaire là. Et d'ailleurs, même quand on parlait, moi j'ai réagi comme ça, a priori. Hein. J'ai dit, bon, 9h04, 9h18, quand même c'est 14 minutes, c'est un quart d'heure. Tu as un avion qui disparaît des radars. Parce qu'il a enlevé tous les transpondeurs qui communiquent avec, parce que le machin, il a enlevé les transpondeurs, le commandant ne parle plus, bye bye, il a dit bye bye, après hop, il n'y a plus rien, paraît-il, ils ont fait éruption dans le cockpit, ils ont pris les commandes, ils ont tué ou égorgé, ou je sais pas qu'est-ce qu'ils ont fait, pragmatiser les machins, le personnel commandant de bord, copie. Alors, qu'est-ce qu'ils ont fait? Ils ont pris les commandes de l'avion, hop, ils ont fait un virage, comme tu disais. On peut pas, Omri, regarde, dans tous les cas, regarde, quand on dit qu'une hôtesse, il a pris le téléphone, il a appelé, vous savez, quand vous êtes dans une panique, vous êtes un homme, psychologiquement, regardez, c'est-à-dire, parler avec un psychologue ou un psy, n'importe, celui qui a cette notion de la psychologie humaine, c'est-à-dire comment la réaction de l'homme, tout, n'importe quel homme. Quand il s'agit de, vous êtes dans un avion déjà, c'est-à-dire on est vulnérable, c'est-à-dire déjà on est dans une situation un peu particulière, et vous êtes tout de suite, vous êtes soi-disant détourné dans une situation de mort, de vie ou de mort. C'est question. Personne n'aura l'idée ou le dire, ouais, je vais appeler. C'est comme si là je vais au centre commercial, je vais appeler ma femme, je lui dis voilà, je devais rentrer, mais là j'ai voulu prendre un truc. Là je vais prendre un quart d'heure au centre commercial, je vais rentrer un peu tard. C'est quoi ça? Ça ne colle pas, c'est impossible. C'est-à-dire le commandant de bord, il n'a pas appelé sa femme. Hein. Les commandants de bord. Et c'est juste une hôtesse qui a appelé. Après, oui, voilà, mais c'est ridicule. C'est ridicule. Après qu'il y a des victimes. Après, ces victimes-là, je sais pas, mais ça se trouve qu'il y a des victimes, oui, parce que ils ont rien. De toute façon, c'est pas les enfants de comment ça s'appelle, des Texans, c'est pas les enfants de président qui prennent ce vol. Donc, ils sont capables de qu'il y ait c'est comme les victimes qui sont dans le World Trade Center ce jour-là. Il y avait au lieu de, je sais pas, 10 000 personnes, il y avait 3 000. C'est-à-dire, il y en a plein qui sont pas venus au travail. Et là, ça pose question, ça pose problème. Après, par rapport à l'Américaine, mais
sais pas, bloc à l'Amérique, les États-Unis, c'était juste, on va fermer la parenthèse, Raf Chour, la Kenya. À moi, je vais vous laisser un problème, je vous souhaite une très bonne fin de journée à tous, merci. Amnad, avant de partir, je vais aussi essayer de t'apprendre quelque chose, toi, tu connais pas un peu là, tu restes s'il te plaît. Bon, il y a le hadith numéro 501, du Muslim. C'est-à-dire le rapporteur, il s'appelle Muslim. En fait, Amnad, il y a quatre rapporteurs du hadith qui sont agréés par les Ahl Sunna ou le Jamara. Ils sont quatre. Alors, Al-Bukhari, il y a Muslim, il y a Al-Tirmidhi, il y a Ibn Majah. Bon, ça c'est les quatre. Il y a aussi Musnad Abu Daoud et tout ça. Ça c'est d'autres aussi qui ont rajouté d'autres hadiths. Bon, il y a des problèmes. Certains madhhab ils les acceptent, certains ils acceptent pas. Mais Muslim, il y a un consensus de tous les adeptes du madhhab Sunna ou le Jamaa. C'est les quatre madhhab, le Hanbali, Shafi'i, le Maliki. Et autres. Donc, dans le 501, qu'est-ce qu'il dit le prophète ? Thalathun tubtilu wuquf as-salat. Il y a trois, quand vous alignez et vous dites Allah Akbar pour faire la prière. Si jamais une femme passe à travers, ou bien Thalathun tubtilu as-salat. Al-mar'a, al-himar, ou al-kalb al-aswad. Donc, si par malheur, tu dis Allah Akbar et tu vas faire la prière et une femme passe de travers, tu dois aller te laver et revenir faire la prière. Si jamais un âne... Désolé, j'ai rigolé. Si jamais un âne passe, pareil, tu fais pareil. Tu dois aller te relaver et revenir. Et si jamais un chien, et pas n'importe quel chien, il faut pas qu'il soit blanc, ça passe. Gris, ça passe. Mais si jamais c'est un chien noir, tu dois aussi aller. Je te jure, Amnad, que c'est incroyable. Et si c'est un éléphant qui passe, il n'y a pas de problème. Ou une girafe, il n'y a pas de souci. Il n'y a que trois. Exactement. En fait, il dit trois. Il dit la femme. Non, mais c'est immonde. La femme. Et là, je ne l'ai pas ramené de ma poche. C'est authentique. C'est authentique. Ce que tu dis est authentique. Authentique. Excuse-moi Farid, est-ce que moi j'ai dit du mal? Je n'ai fait que rapporter quelque chose qui a été dit par le prophète. Est-ce que j'ai dit du mal du prophète? Pourquoi maintenant on est en train de m'insulter? Non, parce que toi tu le dis, tu l'interprètes intelligemment. Bien sûr tu es l'ennemi. Mais c'est incroyable. Oui, mais et le pire, Farid, c'est que par exemple, prenons le cas en Kabylie ou en Algérie ou ailleurs, et tout ça, c'est enseigné à l'école républicaine, mais, tu vois. Mais tu fais rentrer ton enfant de 6 ans à l'école, ils lui apprennent ça. Mais le problème, c'est que des fois, dans ma famille, dans ma propre famille, ça fait des années, c'est-à-dire même ma mère avant qu'elle parte, je lui disais, voilà, c'est pas normal, je lui dis, il y a des trucs, c'est ça qui me pousse à... Alors que j'étais vraiment, moi j'étais grave, hein, j'étais parce qu'un berbère musulman, c'est grave, hein, c'est lui qui a envahi l'Espagne parce qu'il est con. Bon, mais donc... Eh ben oui, c'est une preuve, hein. Je certifie, hein, blé qu'on est con, franchement, à part, parce que nous, il n'y a pas pire que nous, il n'y a pas pire que nous. Attends, c'est une question d'ego, Farid, le berbère a un ego démesuré. Les bougies, les fatimides, nous les fatimides, Bijaya, qu'est-ce qu'on a à foutre au Caire pour fondre Azhar, en 1007, c'est nous, c'est-à-dire on a laissé Bijaya vide, c'est-à-dire qu'on a été en Espagne, parce qu'on a été... soudoyé par ces bédouins, c'est les berbères qui vont aller. Un berbère musulman, il y a des arabes, l'arabie, je peux sortir. Des saoudiens, je peux tout de suite leur dire, ouais, ça c'est une supercherie. Tout de suite, il va trinquer avec moi, il va boire du whisky avec moi. C'est ce qui se passe d'ailleurs. Mais chez nous,
انا اقبل الاسلام يا دين الرب بلا ربي لي بلوز اكستريم كو نيمبورت كي اي با كيسيون ديغو وي مي كونت كون جو دي كون جو دي افيك لو تيكست جو دي فوالا مي سي با نورمال ا بالك ديني الكذب ولا الكذب انا اشتكي اش قراك من دي جو سيندار تعرف هاتي انا انتربريتاسيون اللي كومسا فيلي دوني ان نوت فيلي دوني ان نوت فازي اوماري فازي الوغ نيميرو 3331 attends je note attends je note hein 3331 tu m'as dit ouais c'est Bukhari qu'est-ce qu'il dit si jamais tu as une mouche qui tombe dans ce que tu bois dans ton liquide oui tu balances tu l'enlèves tu la replonges tu la replonges et tu le bois cul sec. On lui a dit pourquoi? Ah oui. Il leur a dit parce que dans une de ses ailes, il y a le mâle et dans une de ses ailes, il y a le super bien. Hé, là, ils sont l'autre. C'est pas possible. C'est pas possible. Les amis, on va clôturer le live. On a encore 10 minutes si vous voulez clôturer le live. Arli Rard, moi, que sa journée sur Alger. Merci Omari, merci Farid, merci le roi. Moi, je dois vous quitter. Je commence le boulot dans pas longtemps. Il faut que je me prépare. Vas-y Arli, vas-y. Arli, tu peux nous décrire un peu Alger, s'il te plaît. Bonjour Arli. Ça va? Ça va, tout va bien. La parole est à toi, Arlé, si tu veux dire quelque chose. Je peux racheter un truc. Je passe la parole, après je reviens. C'est pas grave. Moi, je vous laisse. Je vous dis bonne soirée à tous. Merci beaucoup. Ciao. Ciao, ciao. Merci à vous-même. Allez, bye bye. Moi aussi, je vais partir. Allez, au revoir. Merci de nous avoir accompagné. Merci de m'avoir accompagné d'ici. Oui, voilà. Dès que tu as envie de dire quelque chose, vas-y, tu peux dire. Si tu n'es pas trop occupé, bien sûr. Que c'est sale ici, c'est pas propre les gars. Arrêtez de de foutre dans nos gueules là. Parce que c'est pas propre ici, c'est tout ce que je veux dire. Allez, ils comprennent de quoi je parle. Bye, bisous. Salut Arlé, bisous à toi aussi. Donc Arlé en direct de Alger, en direct. Elle vous dit que Alger, elle est sale. Alger, c'est sale, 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 sale. Il y a de la saleté au sol. Il y a de la saleté ambulante. Hein? Il y a de la saleté ambulante. Tu as la saleté que c'est grave, grave. Même pas de voilà. Arlé nous dit qu'il y a toutes sortes de saleté sur Alger. Hein? Le sol, mais la tagliata, mais la venette, mais la poussière, il y a quand il faut se faire vacciner. En plus, je suis une reine, c'est chicot, c'est que les chicot, c'est chicot. Mais j'aime, ou les chicot, c'est très rohèque, ou l'âge, il y a un hijab, il y a l'aura, il y a un hijab.